Үтүө күнүнэн, күндү телевидениенэн көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыыр Колосов Илья Семенович Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уонна республикаҕа киэҥник биллэр кыраайы үөрэтээччи. Сарсыҥҥытыгар Уйбаанчык дьахтары уора кэлэр киэһэ. Атын аҕалан ол сыыр анныгар онно маска баайбыт. Баайбыт тоҥуу хаары кэһэн мууһунньуктарын диэки баран күлүккэ тиийэн кэтээбит. Дьэ хараҥаҕа тоһуйан турар дьахтара тахсарын кэтэһэ. Өр баҕайы кэтэспитигэр кэмниэ кэнэҕэс дьэ дьахталлар тахсаллар икки нууччалыы кэпсэтэ-кэпсэтэ муоһунньук диэки баран истэхтэринэ арай кэннилэриттэн хаалаах халлаат батыһан тахсар. Ону ол бастакы омунугар ол халлаат үрдүгэр түһэн саатын былдьаан баран куотаары гынан баран дьахтарын уораары гынан баран табыллыбат. Дьиэ иһигэр төһө хаалаах киһи баара биллибэт киһи анаан тохтоон хаалар. Ол иннинэ буоллаҕына мин дьахтарбын ыллым, кыбынным даҕаны тоҥуу хаарынан хотугу сахалар курдук, чучунааларын курдук атын диэки быраттойобун. Ото хаалаах буоллахтарына халлаата атын хаалаах ону аара сир ортотугар охтобохторо. Ону ол аата суох буоллаҕына ол үтүө суоҕа диэн ол оннук гына санаабыт. Онтуката табыллыа суох диэн онно тохтуур. Дьэ онтон хаарыан дьахтартан матардаҕын көрөрө бу күтүрүөстөөх диэн баран дьэ сарсын кэлиэм дии саныыр. Сарсын кэлэр, сарсын сырдыкка кэлэн баран ыалга сылдьан ыйыталаспыта буоллаҕына дьахтарын Чурапчыга илдьэ бартар. Атын дьахталлары аҕалан баран хаалларан баран. Ону буолла Байкалов кытта ахтан аһарар. Маннык диэн ахтыытыгар ити тахсыбатах ол глава онно баар. Ким ол Каландарашвилини кытта кибииккэҕэ сытан испит дьахтар Үрүҥ бастаанньа туга ыстаабын начальнига Николай Владимирович Земфировка ойох эргэ тахсыбыта уонна омук иһигэр эмиграциялаабыта дии. Ол аата Брайна Карпин оннук гынан кэбиһэр. Онтуката биллэн турар эмиграциялаабатах быһыылаах буолан баран баҕар өлбөтөх буолар. Дугановка хайдах да биэрэн сатаммат ол ойоҕун ол ким Земфира штаб начальнига буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына нөҥүө сылыгар Пепеляевичнааҕы холбоһор Земфира онтон тутуллар, тутуллан баран Читаҕа 1924 сыл саҥатыгар трибунал суутугар онно сууттанар. Онно 78 киһи кылгас биографиялара барыта баар онно. Онно буоллаҕына Земфира женат диэн буоллар. Вдовец диэн буолбатах. Ол аата кэргэннээх буолла да ол Брайна 24 сыллаахха диэри тыыннаах буоларга тиийэр. Онон ити атын дьахталлары өлөрбүттэрин этэллэр быһылаа диэххэ сөп. Сөп. Дьэ билигин аны бэйэбит улууспутугар, ити бэйэбит улууспутугар ол лазарет буолбутун туһунан кэпсээтим буолан баран дьиҥнээхтии дьэ судьбоноснай оҕус өттүлэрэ төннөр буоллахха биһиэхэ бу биһи майабытыгар барыта иккитэ сэрии буолбута. Биирэ буолла Сыроварскай этэрээтэ. 1922 сыл тохсунньу 17 күнүгэр икки тоһуурга ити сүүйэн арааттыгар уонна манна ити билигин театр иннинэн урукку эргэ ити универмаг иннинэн итиннэ тоһуурга түбэһэн өлөллөр. Сыроварскай этэрээтэ сүүрбэкки киһилээх кэлбититтэн аҥара өлөр онно. Аны аҥара буоллаҕына командира суох, командирдара кытта өлөр онно. Командира суох араас кэмнэргэ бэтэрэйинэн Дьокуускайы булаллар. Үлүйэн, хайаан, бааһыран, ол курдук кинилэр чэкэн тыыннаах ордон аҥардара төннөр. Аны манна Сыроварскай этэрээтин кытта кимнээх сылдьыбыттарай диэтэххэ, мин ааҕыыбынан сахата үс тухастар ити. Ол иһигэр биир ким Евграф Григорьевич Федоров диэн кэнники ити областной балыыһа главнай бырааһа буолбут киһи. Кини аатынан областной балыыһа аатынан. Ол киһи кэлсэ сылдьыбыт. Ити киһини буоллаҕына бастакы нарком кимиэ этэ диэн Иван Николаевич Скрябины кытта күөнтэһиннэрэ сатыыллар да, дьиҥинэн. баһылыыр көһүлүүр миэстэни искирээбин ылбыт буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ ол Евграф Григорьевич ол кыра этэрээт биэстэрэ буола сылдьар онно биэстэр диэн. Ото биирдэрэ буоллаҕына ити Широких Полянскай эҥини бэрэбээскилээ бүтэһигэр бэрэбээскилээбитибит улахан этэрээт туга бырааһа эҥин буола сылдьар. Онон ол арыый улахан искирээбин мин саныахпар. Уонна Евграф Григорьевиһы соҕуруу үөрэттэрэ ыыппыттар ити кэнниттэн Москваҕа. Онон ити 23 иҥир сылга суох. Аны уонна иккис саха буоллаҕына ким? Испирдон Анисимович Ермолаев диэн. Кэнники Верховный суут туга судьуйата дуу, прокурора дуу буола сылдьыбыт киһи. Ити Ника Михайлович Ермолаев абаҕата. Сөп. Уонна дьэ биир эмиэ биир саха баар баһылаата, пулеметчик тутуохтук уонна суох. Барыта еврейдэр, украинецтар уонна нууччалар. Сөп. Сыроватскай этэрээтин сыала-соруга тугуй диэтэххинэ, кинилэр кинилэрэ аҕыйах буолан баран аһары чересчур модьу санаалаахтар эбит. Амма Дьокуускай трассатын икки ардыгар бэрээдэги олохтуурга диэн. Итиччэ кыра этэрээтинэн хайдах да бэрээдэги олохтуур кыаллыбат. Ону буоллаҕына Амматтан утары этэрээт кэлиэхтээхпит. Эмиэ ити туора били Красный Орлята да туох да буолуо. Ол да кыайан ону олохтуур кыаҕа суох эбит. Онон буолла ити преступнай туох Дьэ быһата дьаһаллары ыыта олорбут кыһыл командование. Кыра-кыра этэрээттэри ыытан ону тоһуурга өлөттөрөн кэбиһэрбит. Бездар, мөлтөх командирдар итиннэ халайбыттара ити сабылуугу инньэ дииллэр. Оттон ити кимнэ Лебедевтээҕи Геевтээҕин да онто ордубат дьон буоллаҕа дии. Сөп. Аны иккис сэрии буоллаҕына туохха буолар Майаҕа ити сайын Ыскабарко уонна ким Курашов этэрээттэрэ кэлэн манна Майаны ылаллар. Тугунан ити ким Егоров Михаил Гаврильевич ахтыытыгар баар ити туохха Сэбиэттэ туох этэй урукку оройуон хаһыатыгар тахсыбыт онно. Ол хас сыллааҕытын өйдөөбөппүн. Онно үчүгэй баҕайытык суруйбут этэ. Онно ыскабарка буоллаҕына, онно курашок тугунан туолуллар, ити тииттээҕинэн. Уонна ити тииттээх эриитэ диэн онно сэриигэ бастаан пулеметтааҕын кэлэн бу Амма диэки үүрэн, это Майа диэки үүрэллэр. Дьэ быһата, эккирэтэн иһэллэр. Онно буоллаҕына Курашов этэрээтэ тугунан бу ити Бэстээх уолунан соҕус киирэн испит быһыылаах. Эбэтэр Ыскыбарко киэнэ хайалара онно киирбитин быһааран үчүгэйдик суруйбатахтар. Ыскыбарко буоллаҕына ол Бэстээх уолунан биирдэрэ хараннан быһыылаах. Онно алҕас бэйэлэрин дьоннорун ытыалаабыт. Ыскыбарко орудиенна. Онно буолла ити хараҕа орудие ыппыт дьиэтэ баар дииллэр этэ өтөрдөөҕө диэри. Ол онно арааһа дьоннор эҥин табыллыбыттар эҥин быһыылаах. Ол курдук кинэннэр оттон манна иһин элбэх үрүҥ саллаата баара эбитэ окуоппа бөҕөнү хаспыттара үһү. Онно ол төһө эрэ киһилэрэ өлбүт үрүҥнэр, кыһыллартан эмиэ өлбүттэр, оннооҕор ити стадион диэки өлбүт биир киһилэрэ. Ити туһунан хозяинынан ураа диэбитинэн хаһыытаан хаһыытаабытынан киирбиттэр стадион диэки. Онтулара итиннэ стадион уруккута Куйбуур удаҕан туга көлүйэтэ дуу, дьэ ходуһата дуу диэн ааттанар эбит. Ону удаҕан баар эбит. Дьэ быһата ыта кырдьаҕас. Ити били ити суок таһыгар кэрэх турбута. Ол һууллубута. Ити киниэнэ. Ол таһыгар ол ити хонуутун кытыытыгар түөрт саллаата олороро эбитэ үрүҥнэр. Олор ураа диэбитинэн хадьаайыттан үүрэн түспүт кыһыллара биирдиитэ тыаҕа түспүттэр. Онно кыһыллартан биир киһи өлбүт диэн суруйбуттарына. Хас да киһи өлбүт, үрүҥнэртэн эмиэ өлбүт. Онтон биэ өлбүккэ тиийэн биэс сүүсчэкэ, алта сүүсчэкэ киһи мустубут онно. Ол барыта хааллара эптэрэ наһаа мөлтөҕө эбитэ үһү. Ол аата наһаа үчүгэй авангарднай соҕус этэрээт буолбатаҕар тиийэр. Таҥастара-хаптара баркыннан сылдьаллар үһү, сайыҥҥы дьон буолла. Ол Кыл сэлээппэлээх диэн иҥин диэн элбэх онно мин аҕам уон саастаах уол табаарыһа Морозов Өндүрүөй диэн кэнники Аҕа дойду сэриитигэр Берлини ылыыга өлбүт киһи. Иккиэн уончалаах уолаттар ол үрүҥ саллааттарын быыстарынан таах сылдьаллар үһү онно. Кыра оҕолор диэн кыһамматтар үһү. Араас арааһы барытын көртөр онно. Үрүҥнэр бастыҥ снайпердара сордоҥ тоҥуһу көрбүттэр. Онно Ньылба Уйбаан диэн эмиэ бэйэлэрин нэһилиэктэрин киһитэ Трехнейка хаалаах саллаат баар үһү онно. Онно элбэх баҕайы сүөһүнү үүрэн сылдьаллар үһү онно. Онтулара буоллаҕына мэччиппэттэр эбит, астара да үөллэрэ да ото мэччирэҥ сирдэрэ суох бүтүннүү харааран хаалбыт тугу умайан хаалбыт ол хонууну хонуулаах туохха хааччахха хаайан туруоран ол сүөһүлэри өлөрөн сииллэр үһү. Онтулара этэ дьаабый олох төрүт. Ону ол мин эһэм быраата ол аата кырдьаҕас убайым буолла ити ити народный артист Федор Колосов эһэтэ Буоккай диэн киһи Колосов Прокопий Федорович диэн киһини онно күүстэринэн асчыт оҥорбуттар. Ол умайар уот куйааска уонна кутааҕа сыралла. Онно биирдэрэ ол аҕам ол табаарыһынаан эт бэриһиннэрэн сии олордохторуна онно хордон тоҥус онно кэлэн дьэ ол кэпсээн-ипсээн бөҕө буолан барбыта. Сөп кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Аны онтон Амма диэки куотан хаалтар. Итини төһө баҕарар уһуннук кэпсиэххэ. Ол кэнниттэн Ким этэрээтэй? Ким этэрээтэй ол үрүҥнэртэн? Үрүҥнэргэ ким? Ол киэҥ ыстаан. Яныгин. Ол Яныгин. Онно ол киэҥ ыстааны эмиэ көрбүттэр. Онно нуучча дьахтардаах үһү. Аны кыра кинилэр хаастыыта нуучча оҕото уол оҕо баар үһү. Курупчаакалаадьытын буһаран аһыыллар эбит, ону көрөн ымсыырбыттар, биһиэхэ оннооҕор лэппиэскэни сиэбэтэхпит үйэ буолла диэн. Ол букатын ыраатта, сыл аҥара да сылды буолла дии. Хонууга сытар, хаптаччы сытар ынах сааҕын хоҥуннаран, хаппыт ынах сааҕын хоҥуннара ыла-ыла, аата бу лэппиэскэ да буолбат диэхтиир этибит диир этэ аҕам. Дьэ ол кэнниттэн аны кыһыллар кэлэллэр. Ону сыаптаан киирэллэр, тараахтаан. Курусов этэрээт. Ыскыбарка ол дьонун орудиеннан ыттарбытын уонна туора шовинистическэй туора дьаһал оҥорбут. Великодержавная сахалары туора диэн атаҕастаабыт хайаабыт да олохтоохторо. Ол иһин Байкала дуоһунаһыттан уратан кэбиһэн баран Курашованы 405 киһилээх икки орудиелаах ол баран испит дьонно. Ол биэ өлбүккэ кэлэн онно хоммуттар ини. Сөп. Аны онно буоллаҕына Курашов киириитин туһунан Мин эбиһи ытык эбэбит баар эбит да 100 сыл иннинэ көрбүтэ үһү ону. Хааһытах Микииппэр диэн Байаҕантай аатырбыт ойууна баар эбит үһү 16 үйэҕэ. Ол ол ойуун кыыһа ким Алааппыйа диэн эбэбит, биһи эбэбит. Бастакы куолаһа Матвей диэн киһи кэргэн эмээхсинэ. Олохтон биһиги бу куолаһыттан таҕыстахпыт дии. Ол бэйэтэ ол аҕата ол аатырбыт ойуун Хааһатах Никииппэр диэн. Никииппэр Савинов диэн эбитэ үһү. Ону ити Баһылай Никитич Бырдьакаанап эппитэ. Ойуунускай төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах конференцияҕа. Онно Хааһатах Никииппэр диэбитэ. Аны Ойуунускай буоллаҕына ол ийэтинэн эмиэ бүгэтэ үһү ол Хаһатах Никииппэр. Хас кыыстаабыта ол? Ол биир кыыһа ол биһи эбэбит буолар. Ол буоллаҕына ити ол Молуоһунньук Маппый диэн киһиэхэ эргэ тахсан кэлэр. Бастаан күрээн кэлэллэр. Онтон тупсар кыыс баран, үс сыл буолан баран. Ол оҕолонон угуланан баран. Баһылай диэн оҕолоох төрөөбүт бастакы оҕолоро Бычыыта Баһылай диэн. Ол буоллаҕына кэнники 78 сааһыгар диэри олорбут ол уҥуоҕа арҕаа күөрэлэ диэҥҥэ баар. 1873 сыллаахха 78 саастаах уҥуоҕун тааһыгар. Ол эбэтэр 1795 сыллаахха төрөөбүт. 1873 сылга 78-таах буоллаҕына. Ол аата ол Алааппыйалаах буоллаҕына ол 1794 сыллаахха кэлбит буолаллар онно. Ыһыах кэмигэр кэлбиттэр. Аны ол Алааппыйа эбэбит буоллаҕына 19 үйэ хаҥатыгар ити биэлбит кинилэр айылыктара. Бастакыта кинилэр төрүттээбит айылыктара. Онно арай түһээбит эбэбит. Арай түһээтэхпинэ Кыыс уҥуоҕа диэн ааттаах баар, онно ити трассаттан чугас. Кыыс уҥуоҕун диэкиннэн арай биир Халаанскай хамсалаах, Халаанскай ыстааннаах, дьэ нуучча бэрдэ баҕайы дьэ биһи биэрбиппит диэки көрөн аҕай турар эбит. Туох ааттаах ити нууччата буоллаҕай, киһи этэ тардыах диэбитэ үһү. 100 сыл иннинэ. Примерно 1822 сыллар диэки буолуо. Онон буолла баҕар ол онно хаан тохтубатын нааратыгар туора көрдөһөн алгыс иҥин оҥорто буолуо биллибэт. Онон биэлэйдэр эрдэ баран хааланнар онно. Ол кыргыллыбатахтар. Аны биир куһаҕана диэн ол Курошко бэтэрээтин мин улахан абаҕам сирдээбит. Бастакы хомсомуол иҥин дьэ үрүҥнэргэ тутулла сылдьаммын кырбаммыт иҥиннээбит ытылла ытыллыаҕын ол бэйэтин аймахтара Порядиннар таайдара быыһаабыт киһилэр. Онтон сир хараарбыт иҥиннэ тыаҕа саһан хаалбыт сылдьаллар кэтэмилгэ сылдьаллар. Ол киһи ирдээбит Курашову. Майаттан туохха диэри ирдээбит Бүтэйдээххэ диэри. Онтон салгыы Бүтэйдээхтэн Аммаҕа диэри каарта оҥорон биэрэн баран Дьокуускайга хорудахха туора хорудахха икки халлааттаах төннүбүтэ. Ону буоллаҕына үттүү уолун этэрээтин тобоҕо түүнүнчэ киһи онно ити иккис мөҥүрүөн сиринэн ити биэрбит чугаһынан Манчаара былыр Манчаара хаспыт олуур булгунньаҕынан иҥин түүнүнчэ киһи саһа сылдьыбыттар. Аны онно буоллаҕына ол мин абаҕам, улахан абаҕам Афанасий Петрович Колосов оннук аллааҕымсыйан ол кыһыл этэрээтин ол Курашов этэрээтин сирдээбитин иһин ол иккис Мөҥүрүөн нэһилиэгин баайдара иҥиннэрэ уонна ол туох өстөөх дьоннор бу Охонооһой Куолаһовы өлөрбөтүбүт, кыайан өлөрөр кыахпыт суох, онон кини ийэтин, аҕатын уонна бииргэ төрөөбүттэрин бүтүннүү кырган кэбиһиэххэ диэбиттэр. Ону буоллаҕына мин эһэм отоһут, бу илин эҥэргэ биллэр отоһут эбитэ үһү, Петр Петрович Колосов диэн. Ол киниэхэ урут эмтээн үтүөрдүбүт дьонун абыраабыт диэн киһи киһитэ бэйэтин аллар атаһа Кардашевскай Сэмэн диэн, Кыбдьыгыра Сэмэҥкэ диэн киһи кистээн этэн абыраабыт. Дьэ эн эйиини дьиэннэн кыргаары сылдьаллар. Бу сотору бараллара буолуо. Ону кэпсэппиттэрин иһиттим. Киһи эрэ буолларгын бу түүнү ааспакка, бу сарсыарда, кэлэр сарсыарданы ааспакка куот диир. Ону истэн баран адьас ол кыстыы кэлбит өтөхтөрүттэн ол кыл мүччү дьэ кэнники ол быраатын буоккайдаахха сүөһүлэрин хаалларан иҥиннээн баран икки сыарҕалаах оҕуһунан Сарсыарда эрдэ туран күрээбиттэр. Ол, ол күрээтэхтэр кыра оҕолордоох дьоннор. Көтөххө сылдьар оҕом мин аҕам уончалаах, быраата буоллаҕына Сэбиэскэй армия кэнники бастакы рентгенолог бырааһа ити хаһыакка таһаарбытым. Били кыылба бу бүтэһик нүөмэргэ баар этэ. Ол, ол киһи буоллаҕына оччолорго алта саастаах уол. Хайыр сыарҕаҕа төбөтүн ууран ылар маннык хааман иһэн. Ол аата һынньаммыта, ыархаҕа олорсубута дии аҕам күлэр этэ. Ол, ол курдук кинэннэр дьэ өр баҕайы айаннаан бастаан Хаптаҕайга тиийэллэр, онтон манна сатаныах оһох туората бэрибит Дьокуускайтан диэн буоруларга тиийэн кыстыыллар. Аны онно ол кыстаабыттарын кэннэ хаар түспүтүн кэннэ ол быраата ол били биэрэйдэргэ асчыт буолбут киһи тиийэн дьэ куоппуккут нөҥүө күнүгэр дуу хайдах дуу үс саллаах кэлэ сырытта диэн. Ол кэлэн ол кинилэр алаастартан чугас кинилэр алаастар. Онно һыырга кэлэн икки киһитэ хаалан хаалла түһэн баран үһүстэрэ кэлэн миигиттэн ыйытта дии. Чугаһаабытын кэннэ көрбүтүм бэйэбит нэһилиэкпит киһибит Ньылба Уйбаан эбит дии. Хайа убайын ханна баттай дии. Эй куораттаабыттара түөрт хас хонно. Уол улахан уоллара Охонооһой уонча нуучча халлааттаах тахсан хомуйан киллэрбитэ дьонун диэн. Хоруйан хамыйалаабыт ону эккирэппэтиннэр диэн. Аны ону ол да үрдүнэн ыйыппыт ол киһи. Ханна эрэ тохтуохпут диэбэтэхтэрэ дуо диэн. Оо, тиийэрдии айанныахпыт дэһиспиттэрэ. Арааһа билигин куоракка тиийтэрэ буолуо диэн. Ону буолла сүөһү хаалларбыттара буолаарай диир. Кэл. Ону һоох барытын хомуйан барбыттара дии. Чэ буоллаҕа, куоттаран кэбистэ. Ол туох наадалаах итий диэн ыйыппыт ол. Ол буоккай. Ону ээ кыра наадалаах этибит диэн баран үһүөн тэлбиҥнэһэ турбуттар. Ону Кэбэс диэн алаас ити туохтан Чонойо тоҕо диэһиттэн алаас нөҥүөрэ. Ол онно илиҥҥи сүүрдүгэр тииккэ баайаннар аттарын баайбыттар ол саахтаабыт ону сытар үһү. Ол онтон киирэннэр ол дьиэҕэ киирэ сылдьыбыт буолуохтаахтар үһү. Ол туох да туга суох аата эһэбэ суох ол кырдьаҕас дьону уонна оҕо уонча оҕону бүтүннүү имири кырга кэлэ буолар. Ол оннук ыарахан кэм эбит ол. Кыһылларбыт түрүҥнэрбит оннуктар ол. Ол били Пшенников уон саха ыалын кыргыбытын санаан көрүҥ кыһыллар. Аны ол үрүҥнэриҥ буола оннук гынаары гыналлар. Бу дьиикэй кэм. Оннук кэм. Аны буоллаҕына Эһи буоллаҕына интэриэһиргиир буолуохтааххыт Мэҥэ Хаҥалас сиригэр ханна улахан сэриилэр буолбуттарай диэн. Итиннэ буоллаҕа мин бастаанньаны эрэ хаппаккабын нөҥүө ыһылынааҕы Пепеляев киириитин хаҕынааҕыны эмиэ таарыйыахпын наада иннэ. Ити улахан сэрииттэн ол Курашов ол били орудиеннан ытыалааһыннаах сэриитэ буолбута манна Мэҥэ Хаҥалас сиригэр. Уонна иккис Ньукуолускай буолуоҕун ол биэрбиттэн эрдэ куотаннара бураммыттара сүүһүнэн киһи өлүөҕэ онно хас да сүүс киһи арааһа бүтүннүү төгүрүктээн киирбиттэр эбит Ол уонна буоллаҕына туох оттон туох диэххэ сөбүй Отохтоо итиннэ тииттээххэ сэрии буолбута. Итиннэ үрүҥнэр ыстааптарын эмиэ ытыалаабыттара. Аны онно Халлааскы уола кытта баара эбитэ үһү. Сөп, аны буоллаҕына итиннэ эмиэ арааһынайдар бааллар. Онтон кэпсиибин да. Туох буолар, арай Кыһыллар пулеметынан кэлэн ытыалаабыттарыгар куотуу баҕар. Онно Боссоойко баар эбит онно. Ол кини ыстаап иннигэр сыарҕалаах оҕус сыарҕатыгар уонча буут кэриҥэ, тоҕус тухас уон буут кэриҥэ ыйааһыннаах бүтүннүү ботуруон симиллибит туга икки бэрэмэдэйэ баар эбит. Ол бэрэмэдэйэ оҕонньор сүгэн кэбиһэн баран Боссоой дьэ сүүрбэ өйдө аталкастаабыт. Бэйэтин саата, граната, ботуруона, бэйэтин таһаҕаһа онно эттэхэ уонча буут буолар буолла аадьы. Ол сүүрэн сүүрбүт бааһынаннан куоппуттар дьэ куотан кытарыһыы буолла. Ону бааһынан эмиэ тахсыбыттар арай түөрт мастаах бүтэйгэ хааттараалтар. Дьэ онно төттөрү-таары сүүрэ хайыы аттаах хатыы сүүрдэ сылдьыбыттар. Ыксаан хааллахтар. Ону буоллаҕына арай Быһый Көөкөй диэн ааттаах ааттаах атаҕа оонньооччу быһый киһи баар эбит Дьаҥхаада киһитэ Попов Николай Афанасьевич диэн. Ол таах таарыйан көрөн баран таах тыкаарай тыкааттан ааспытым үрдүнэн ойо. Дьэ ол кэмҥэ ол кинигэниттэн бостуой кэлэн кэлбит кэлэн баран били бэрэмэдэйдэринэн күөнүнэн сүүрэн кэлэн икки баҕананы иккиэннэрин бытаммыт тоһутан ньааспыт уонна туохта охтон баҕаналар охтубуттар диэн сиэрдиэллэрэ тэпсэн баран чанохолоор куота охсуҥ түргэнник диэн баран тыаҕа ол ыллыкка түһэн куота турбут эмиэ сүүрэ аталхастыы турбут дьону батыһан аттаах диэн аттаах хатыы диэн хатыы боронно куоппуттар Өссө холкулара түһэн ол оҕонньордорун кэриҥин кэмнээн ылбыттар. Төһөнү ыстанар эбити атыллыыр эбити. Түөттүү ыллар тугу хардыыны былаһыта маннык ыстанар. Ол аата баһаам буолла. Икки ортотунан метр 12 буоллаҕына түөт. Дьэ алта аҥаар миэтэрэ ойорбо. Наһаа улахан киһибит. Аны онтон биир сайылыкка кэлбиттэр, онно кэлбиттэрэ быһыйка көйдөрө кэпсии олороллор. Оо дьэ халлааттарбыт дуомнара ооҕуй оҕус ситимигэр иҥнибит кумаар бырдах курдук төттөрү-таары хайыы сааҕын аһаарыттахтарына убайбыт Ылдьаа кэлэн тугу күрүөнү алдьатан, бүтэйи алдьатан абыраата диэбитэ. Аны ол куотуу кэмигэр биир киһи, Осипов диэн, хоторо киһитэ. Эбииккэ уола диэн ааттаах ытааччы киһи пулемет ытыытыгар көҥдөйдэтэн табыллан охтон хаалбыт. Өйүн сүтэрээспит. Онно туоха маннык ыллык баар тыаҕа. Ол онно ол тахсыбыт сирдэринэн буолуо. Онно Ол ыллык устун арай төбөтүнэн дэтэн көрбүтэ, туох да ыалдьаран ырык буолар, төбөтүнэн дэтэн көрбүтэ, түөрт киһи маннык иһэллэр үһү, маннык. Ол бу дьоннокко бэргэһэлээх буолуо таайдахха хороох бэргэһэлээх. Саллааттар. Дьону ойоҕоһор тирэхиниэккэ аһаата сытар үһү. Ону ыламма илиитинэн кыайан көтөҕөр кыаҕа суоҕа. Ону икки илиитинэн ылан баран атаҕын оллооҥнуу ууран баран этэрбэһин тумсугар саатын тугун тугун суох саатын ууран баран онно кыҥаан баран бастакы киһини ол онно кыҥаан баран чыыһын тардаат ону төрдүс киһи арыый туора сылдьар ону үс киһи таах онно курдары тэбиллибит үс киһи өллөҕө Төрдүс киһи төттөрү куоппут. Онтон саатын быраҕан бар нэһиилэ ыһыыллар. Онно талыллыбыт элбэх үһү. Ол курдук бара турбута. Баран иһэн өйүн сүтэрээспит. Ону кэнники кыһыллар бэйэлэрин да дьоннорун туохтара да барытын хомуйдахтарын биэлэйдэрин. Онно кытта хомуллан киирэн ол үс киһини өлөрбүт киһи киирэн ол туохха Дьокуускайга эмтэммит. Онтон туһамматах. Ону тахсыбыт онтон. Ону эмтээтилэр да туһамматым диэбитэ. Онтон нөҥүө сылыгар нэһиилэ тиийэн баран ол курдаттыы тыллыбытынан онон өлбүтэ. Ол киһини буолла ходоро киһитэ дииллэр эбит. Мин аҕам манна кэлэн ыйыталаспыта ону ити Филипп Гаврильевич Охлопков чугас аймаҕа диэбиттэр онно оҕонньоттор ол киһини. Ааттаабыт бүтэһик Баһылайап Роман Гаврильевич диэн Роман Атыыһыт диэн киһи күтүөттээҕэ эбитэ үһү, нуучча киһитэ. Ол киһи кустуу тахсара эбитэ үһү. Дьокуускай улахан эмиэ интеллигент киһитэ. Дьэ саха дуу, дьэ бааһынай дуу, дьэ нуучча эбитэ. Ол онно ол доҕор оҥорон үчүгэй ытааччы, көмөлөһөөччү буолар. Онно ол эбииккэ буола сылдьар эбитэ. Ол киһи оннук дьэ. Аны буоллаҕына туох, дьэ ол тииттээх эриитин ооннубут. Уонна чарааһынай кыра иһиллэр элбэхтэр. Ол иһигэр ити Куоста Хокуонньукап сырыыта баар. Аны буоллаҕына ити тугунан ити бу бөкөннөн иҥиннэн эмиэ сылдьыбыттара ити ытыалаһыылар буолбуттара кыралаан ытыалаһыылар улахан элбэх туга суох. Аны улахан сэрии нөҥүө сылыгар туохха буолбута Төҥүлүгэ Ракитин сэриилэрин кытта ким Лука Фадеев туга этэрээтин сэриитэ буолбута. Онно буоллаҕына туох Боотурускай улууһун кулубата ким Соломон кулуба Саллаат Бекбовкалаабыт онно ити Пепеляевичтар садаанньаларына. Онно элбэх киһи хомуллубут. Үгүстэр автономияны иһирбэттэр эбит, бастаанньыстар, урукку бастаанньыстар хомуйбуттар, күүттэринэн буолуо. Сэриилэһиэхтэрэ олох баҕарбаттар. Это биллэн турар, эйэлээхтик олорор үчүгэй диэтэхтэр. Ону олох-олох баҕарбаттар. Ону нэһиилэ сүүсчэкэ киһини ол туохха киллэрбиттэр ити төҥүлүгэ кыһыллар бааллар олору үттүһүнньэн кыайан ааһыахха диэн. Аҕыйах кыһыл диэн. Ону үчүгэй разведканы үчүгэйдик ыыппатахтар баһылаах. Онно телеграфнай рота полурота кэлбит. Оччолорго ити, ити сымыйаннан сыыһа уруйаллар, взвод диэн. Взвод диэн байыаннай единица оччолорго суох, полурота, рота диэн баар. Батальон, полк. Онно телеграфнай полурота кэлэн тымныы баайы дьиэҕэ онно сыппыт. Ону билбэтэхтэр. Ол оһоххо үтүллэн олордохторо. Аны буоллаҕына Арыыһылаас дьиэҕэ Лука Фадеев туга Чабаһата харабыллыыр да туох да этэрээтэ онно кэлэн олорбут. Аны Лука Фадеев бэйэтэ этэрээт командира буолбатаҕа бастакыта Попов диэн эбит. Ол киһи оннук олорор, онну ол часовойу өлөрбүттэр онно чугаһаан иһэннэр. Турба төрдүө турбута үһү, ону түҥнэри таарбыттар. Аны онно таһырдьа пулемет турбута үһү, тоҕо иһирдьэ киллэрбэтэхтэрэ буолла ону Ону эмиэ көрбөккө хаалтар ол бөҕөргөтүлүүгэ туора баррикада курдук быһылаабыт. Онно арааһа почта отделениетын дуу тугу да онно харабыллыыллар эбит. Аны онно туох ол айдаан буолбутугар туохтар үрүҥнэр кэллилэр диэн айдаан буолбутугар туох буолар. Биир тоҥус Кэнники тиэрмининэн снайпера. Олох чугаһаан баран ампаар ампаар муннугар сөрүөстэн туран дьиэттэн балаҕантан тахсар дьону барытын тоһурҕатан испит. 5-6 киһини биир миэстэҕэ охторбут. Онон буоллаҕына ол икки ардыгар аны туох буолар? Ол били телеграфнай рота дьонноро киирэн иһэр дьонноро кэннилэриттэн хиксиэллэр пулеметинэн, Льюис пулеметинэн. Аны онно буоллаҕына ити Ракитин бастаанньыстар олох көлөөх дьоннор букатын сахалар диэн сэрииһиттэр буолбатах диэбитэ сымыйа эбит. Онно биир Уус Алдан киһитэ онно хайаабыт. Ол телеграфнай ротаҕа быһылаах тугу түннүгэр ыкса кэлэн баран түннүгүнэн гранатаны быраҕара турбут. Ону бэйэтин дьонноро үлүбүөй мээнэ тылааннар уллугун тостутан түһүбүттэр. Инньэ гымматахтара буоллар телеграфнай рота бүтүн эстэр буолла. Гранатаны лимонка булуо. Ол лимонканы бырахта да дьиэһигэр баар дьон ол детонациятыттан да взрывной волнатыттан да өлөр буолла. Онон барыта ол кыһылларга дьоллоох түгэн тосхойбут чэ. Аны буоллаҕына ол 5-6 киһи өлбүтүгэр ол аан аһаҕаһынан тахсыбыт дьон ол тоҥус ытааччыта түҥнэри ытан иһэр. Ону Лука Фадеев ынырык өйдөөх эбит уонна. Төһө да сэриигэ сылдьыбатар булчут хаана дуу, боотур хаана дуу баар буоллаҕа. Ол иһин буоллаҕына ити Сэмэн Баһылайабыс тугун, эһэтин дуу, тугун да онно баар эбит. Ону ыхарыйан туран хайаабыт, ааны астарбыт үчүгэйдик. Аһан тур диэбит. Онно онно илиитинэн анньан тур диэбит. Ону буоллаҕына уонна аннынан манан модьоҕону тугунан сыыллан тахсыбыт. Ол табыллыбыт дьоннор быстар. Ол снайпер буолла үөһээн эрэ көрөр буолла. Мана ол боруогу көрбөт. Онон киһи тахсарын ытарга бэлэмнэнэн турдаҕа. Ону ол ол сыыллан тахсан ампаары кэннинэн эргийэн тиийэн бу кэннинэн турар киһини ол ону ытан түһэрэр. Дьэ онно тахсаллар ол кэнники ол этэрээт дьоно. Попов онно бааһырыытыттан өлөр. Аны ол туохха ол ким Фадеев командалаатаҕа дии. Онон буоллаҕына онно сылдьыбыт дьону үчүгэйдик хайаабыт хорсун быһыыны оҥорбут дьону барытын бойобуой кыһыл знамяҕа түһэриҥ диэн ити били Триумвират тойоно Козлов оччолорго штаб начальнига холбуйан олорбут. Оннук дьаһал биэрбит даҕаны онно түһэрбэтэхтэр. Элбэх киһи оннук түһэриллибит киһи хаалбыт. Ити Амма холобурдатын ылыыга эмиэ. Аны буоллаҕына биһи улууспутунан элбэх кыһыл үрүҥ этэрээттэр ааспыттара. Аны ол ити Курашов этэрээтин эттим ааспыта. Нөҥүө сылыгар Байкала этэрээтэ ааһар. Ким Итиннэ ахтыытыгар кытта баар ити бүөгүр дьаамын ахтар, ыарҕалаах дьаамын ахтар, онно баһаам элбэх 505 киһилээх маневреннай бөлөх диэн ол ааһар. Аны онно ол иннигэр разведчиктар Якнеровдоктар. Якнеровдок буоллаҕына сахалартан тэриллибитэ. Ол Кеша Алексеев ротата буоллаҕына коммунистар, комсомоллар. Нас рота дэнэр. Онтуката 45 киһилээх. Кеша Алексеев диэнэ. Аны ол Якнеровдот буоллаҕына Семен Михайлов этэрээтин ыҥыран ылаллар ити Бүтэйдээххэ. Балтараа сүүс киһи. Аны Дьокуускайтан тахсыбыт ким Георгий Федорович Сиипчэп бэйэтэ штабтаах командующай Як Народдот кэлэр. Эмиэ сүүсчэкэ киһи буолуо. Эмиэ 200-тэн тахса киһи. Ол сахалара. Аны онно буоллаҕына ГПУ дивизиона баар. Эмиэ балтараа сүүс дьонно киһилээх. Мизен командирдаах. Ону кытта буоллаҕына туох эмиэ ити комендантскай рота иһин туох ити Байкалов быраата командирдаах эмиэ этэрээт Чуон этэрээтэ. Чуон этэрээтэ буоллаҕына эмиэ туох Эмиэ 70 киһи дуо хайдах дуо онтон ол 45 киһини сүүмэрдээн ылаллар үчүгэй соҕус дьоннор дии уонна ити устуумаҕа онно киллэрэллэр Кеша Алексеев киһи. Аны ол Якнаров буоллаҕына туох Михайлов бэйэтэ командалыы сылдьар ону буоллаҕына Арыы диэн сиргэ ити били Кутузов пили пили совет пилиах диэн курдук онно Амма биир көс хаалтыҥ иннэ сүбэлэһии буолар. Уонна эрдэ аҕыйах соҕус киһилээх Хэмэн Михайловы ыыталлар саһыл сыһыа. Кыаллар буоллаҕына быыһаа эбэтэр илдьитэ этиҥин разведкалаа диэн. Михайлов баран хаал. Ону ити кыратык арахталлар ону донесениеҕа. Михайлов этэрээтин ыыппыппыт диэн. Этэрээтин үгүс өттө хаалан хаалар Байкалова кытта. Онно ити боковойдор суоран барытын яхтынан ордоттор ыыталлар. Арааһынай туох туох бөҕө, лааҥкы бөҕө, хаар бөҕө, ону барытын солоон, хайаан сылдьаллар. Орудиены тиэйэн иһэр туохтара, сыарҕалара иннэрэ барытын солооһуну иҥини барытын кинилэр толороллор. Аны этэрээт хонук сиргэ кэллэҕинэ ону чэйдэрин оргутан, хайыы хонор иһиттэрин бэлэмнээн, барыта сахалар айаннаабыттар ини. Олору буоллар достойно үчүгэйдик ким да суруйан хаалларбатах. Арай үс ахтыы баар кыра онно сылдьыбыт дьоннор. Онно ахтыылара ону мин туох брошюра оҥорго бэлэмнээбитим да ким да ону бэчээттиир ону. Ону ылыахтаахпын төттөрү биириттэн. Аны буоллаҕына гражданскай сэриигэ эҥин суохха Пепеляевщинаҕа ити бастаанньаҕа эҥин да буоллун арыый итинник дьиикэй сэриилэргэ арыый чиэстэрин суобастарын арыый сүтэрбэккэ арыый туохтук норуоттарын туһугар охсуһан киирсибит дьоннор биһиги улууспутуттан мин түөрт киһини ааттыахтаахпын. Кими бастатан туран Хэмэн Михайлович ити сэрииһиттэрэ гражданскай лист буолбатах. Хэмэн Михайлов бастатан туран иккиһинэн Чахаллааскы уолун ааттыахха быһаарыам мини тоҕо ааттыыбын. Онно үсүһүнэн Кеша Алексеева ааттыахха төрдүһүнэн кими Лука Фадеева ааттыахха ити сэллииттэртэн. Ити туһунан 2003 сыллаахха биһи манна улахан туох республиканскай конференция оҥоро сылдьыбыт. Мэҥэ Хаҥалас бастыҥ уолаттара диэн. Ол онно мин 45 мүнүүтэлээх дакылааты, сүрүн дакылааты мин оҥортум. Онно ити түөрт уолаттара онно ахтыбытым. Ол иһигэр ити барыта тоҕус киһини, ити Боссоойон ини барытын ахтыбытым. Дьэ, билигин быһаарабын тоҕо ааттыыбын диэн. Сэмэн Михайловичы билбэт эрээриллэр биир күн кыһыл, биир күн үрүҥ иҥин диири өйдөөн сүөллэр. Дьиҥнээҕинэн буоллаҕына кини норуот баҕатын, норуот кыһалҕатын барометр курдук билэ сылдьыбыт киһибит. Справедливость хайа өттүгэр. Бастаанньаһа ылыныытыгар ити чекистэр беспределларын, произволларын утары үрүҥнэр кэлбиттэрэ сүрдээх үчүгэй курдук көстүбүт эбит. Итини инньэ диэн кэпсииллэр этэ, кырдьаҕастар төһө хойукка диэри. Онтон дьону ытыалаан, ити расстрел оҥорон, аны көлөнү хомуйан, аһы-үөлү хасса суох хомуйан, аны ыаллар аҕаларын, убайдарын саллаакка хомуйан барыыларын кэнниттэн кинилэртэн санаалара нэһилиэнньэ арыый төннүбүтэ диэн этэллэр этэ. Ити кэмҥэ Михайлов дьону расстреллаабыта иҥинэ истэр тухары суох, сэриигэ биллэн турар ыга сэриилэспит киһи, аны харсоһу сэриилэспит киһи буолаары буолан Уонна дьиҥинэн киниэхэ сылдьыбыт саллааттарын ити иккис мөҥүрүөнтэн хас да киһи сылдьыбыта. Олор кэпсииллэринэн сэриигэ сылдьан харса суох, букатын туох киһи этэ, куттанар диэни билбэт киһи этэ. Ол гынан баран бэйэтиттэн хаастаах дьон уонна кырдьаҕас дьон өйдөөх этиилэрин наһаа түргэнник ылынар киһи этэ диэн. Уонна үөрэхтээх дьоннору олох таҥара курдук көрөр киһи этэ диэн. Бэйэтэ үөрэҕэ суох буоллаҕа. Инньэ гынан ол Михайлов итиннэ барыыта киниэнэ нөҥүө сылыгар аны Пепеляеви утарар. Сорохтор күн бүгүн даҕаны ити Пепеляеви норуот, норуот, норуот киһитэ, үтүө киһитэ диэн этэллэр. Ол иһигэр Харысхал кытта этэр ити. Уонна ити былырыын Пепеляев удьуордарын кытта устуруот удьуордарын илии тутуһуннарбыттара, һыллаһыннарбыттара, уураннарбыттара. Ол былырыын күһүн этэ. Итини буоллаҕына дьиҥинэн бары өттүнэн сыыһа оҥордулар итиннэ. Сыллаһыннарар, уураһыннарар буоллахтарына кинилэр устуруот аймахтарын удьуордарын кытта буолбакка Байкалап киэннэрин кытта ханньыбаттар. Сүрүн салайааччы оччолорго кыһыллары байыаннай өттүнэн Байкалап этэ. Оттон кыһыллартан буоллаҕына Ойуунускай уонна Бараахап буолла. Олору кытта сылдаһыннар этилэр. Оттон устуруотун буоллаҕына биир этэрээт командира, улахан этэрээт командира. Дьиҥнээҕи аҕыйах киһилээҕит. Бастаан барарыгар туох. Түөрт эрэ киһилээх барар ити Петропавловскай гарнизонун кини Аммаҕа аҕалыахтаах заданиета диэн 44 хасты киһилээх. Аны ол гарнизоҥҥа буоллаҕына туох 300 кэрэ тиийбэт киһи баар. Командира буолла Семен Петрович Дмитриев диэн удумуут омук киһитэ. Хаһан да үчүгэйдик сэриилэспэтэх киһи. Мөлтөх эриһит диэн. Ону буоллаҕына партиялаахтар онно өрө тураннар ол партийнай мунньахха устуруот киирбитин кэннэ бу Дмитриев үчүгэй киһи быһыытынан үчүгэй табаарыс эрээри, командирынан үчүгэй командирын көрдөрбөтө. Кинини командирыттан уһулан, уопсай командирынан устуруотун оҥорокко. Оттон ким Дмитриев буолла штаб начальнигынан буолбут. Инньэ гынаннар саһыл сыыга онно кэлэннэр ити аны буоллаҕына бүтүннүү кыргыллыахтаабыттар тоһууга. Вишневскай тоһуйа ыппыт онно. Ону буоллаҕына туохха маннык перевал баар үһү ити харыс ким Пестерев кинигэтигэр баар ити Амга Бихрэ гражданскай диэн онно ультиматум ыыппыт Пепеляев кимиэхэ Устовокка бэрэн диэн Эн иһин биир кыргыллаан диэн. Ону буолла онно биир ревком председателэ тутуохтаах киһитэ баар. Ол кистээн сурук суруйбут. Онно буолла ол парламентерга ол Пепелевичтар көрбөттөрүгэр таарыйа ол этэрээт командирыгар буһуругу кытта биэрээт диэбит. Ону дьэ тиийэн ол бастаан ол Пепеляев тугун ультиматумун биэрбит парламентер онно иккиһинэн буолла бу биһи Насыровком суруга диэн биэрбит. Ол сурукка туох диэн суруйбутуй диэн. Манна буолла эһигиттэн ол туохтан хуол арахсыытыгар тоһуйаһыталлар кинилэр. Ол хуол арахсыытыттан туох бу уҥа диэки туораатаххытына саһыл сыһыы диэн алаас кэлэр. Ол алааска буолла оччо-оччо дьиэлэрдээх, онно иһи хонуу. Ол кэнниттэн Амма Аммаҕа бараҕыт дуу, ол Чурапчыга ол кроссовка бараҕыт, ону бэйэҕит толкуйданыҥ диэн. Онтуката буоллаҕына дэлби ыдьаччы сылайбыт дьоннор кэлэннэр хайыыллар. Саһыл сыыйа киирэллэр. Уонна икки аҥар ахсаллар маннык. Устуруот будики, аны будики буоллаҕына Дмитриев киэнэ. Баһаам элбэх туохтаахтар, көлөлөөхтөр, ботуруон иһин, барыта ботуруон үксэ. Аны онно туох манна ким устуруот икки үчүгэй харабыллаах онно. Киниэнэ иһэр дьахтар кини этэрээттэрэ. Бэйэтэ кыра этэрээтин дьэ онно хайаабыт. Дмитриев кэлэ улахан үһү. Аны онно буоллаҕына үксэ утуйаахтар дьонноро. Аны онно буоллаҕына Пепеляев дьоно бэйэлэрин офицердарын харыстыыллар эбит. Онно буолла ити миигини таайбатаххына Көстөкүүн Көстөкүүнэбич Родионов туох бүтэйдээх нэһилиэгим нэһилиэстибэтэ диэн бастакы кинигэтигэр көрөөрүм. Онно барыта онтон-мантан кэлбит онноор таһаҕасчыт сахалары киллэрбиттэр. Сахалары киллэрэн быыстарыгар эмиэ ол бастаанньыстар ол ньылба эмиэ баар үһү онно. Ону нэһилиэгин дьонноро ити кэпсээннэригэр баар, мин аҕам кытта кэпсиир этэ. Ол туох диэбитин. Ол онно киирэннэр барыларын аҕыйах нууччалаахтар онно. Мин биир баар, только үксэ сахалар. Онно киирэн бараннар дьэ ол дьэ ол туохтар бастаанньыстар бүтүннүү быһаҕынан да кыргыахха барыларын өлөттүөххэ диэбиттэр. Ону олох хайааман биһи демократтарбыт иҥин барыларын өлөттөрбөппүт диэн хайаабыттар. Букатын хайа билиэн эрэ тутуҥ диэн. Дьэ киирэллэр. Киирбиттэрин кэннэ аны дьэ барыларын ол офицер оһоҕу оттон баран хайыыр. Дьэ бырааттар, братцы туох эһи билиэн тутулуннугут, пулеметтар эҥин бааллар станковой эҥин. Ити устуруодах тыытыгар эмиэ баар онно кинигэтэ Якутскай тайге. Онон Пепеляев дружината эһигини кыргыбат иҥиннээбэт диэн дьэ киирэн барбыттар. Ол кэмҥэ ол ыстааппын начальнига атах ороҥҥо утуйбут. Аан таһыгар. Тоҕо эбитэ буолла, баҕар часовойдары бэрэбиэркэлиэм диэн туран эрэн үчүгэйдик кэпсээбэккэ эрэ, кэпсэппэк, истибэккэ эрэ баҕар уутугар аҥаарыйбыта дуу, таһырдьа тахсыбыт сразу. Онно кэлэн баран арай манна дьоннор сыссаллар, ботуруоннар аата ботуруоннар элбэхтэрин иҥин диир инньэ этэллэр сколько патронов иҥин диэн нууччалыы иҥин ону бэйэм дьоннорум дии санаан Пепелевичтара туман үһү командалаабыт онно туман быыһа маатыралаабыт сет диэн расходиться диэн кыаттыы тарҕаһын диэн оннука. Ол онно саа тыаһаабыт ол иккардыгар. Аны ол ким устуруот харабыллара тыаласпыттар. Онно. Онно сыаптыы тарҕаһын диэби, бэйэм дьонум диэн. Ону Дмитрия. Ону онтон ол иккардыгар биир бэстилиэттээх иһин баар буола түспүт. Көрбүтэ погоннаах. А ты кто такой диэн буолбут. Ол расходиться сиэптиэбитэ. Ити устуруоту ыытыар ба. Ону буоллаҕына Дмитриевы эмэ харса оһуохайбыт, төһө да үчүгэй да хамаандалаабыт. Туора ыстанан кэбиспит тумаҥҥа. Ол тумаҥҥа ыстанан баран кимиэхэ ыстаммыт ол? Бу мантан устуруоттуга тиийбит. Уонна тиийэн дьэ оннук буолла биһиэннэрин хайаатылар диэн ону. Ону ол устуруот этэрээтэ барыта ол туохха тахсыбыт дьиэ таһыгар, тэлгэһэҕэ. Дьэ онно устуруот ити Сосин Иннокентий Михайлович кэпсиир этэ. Ити ким Садыков Петр Шакирович диэн бастыыр оҕонньоро онно сылдьыбыт оҕонньор кэпсээннэ. Ону кэпсээтэххэ уһун буолуо. Чэ боростуойдук хаамай бастаан оҕустары уонна аттары ытыр диэбит. Тоҕо диэтэххэ ити ботуруоннара барытын Пепеляевецтэр хайыахтара. Тиэйэн Тиэйэн барыахтара дии. Сөпкө хамаандаата. Бастакы тыыларынан барыта туох баар оҕустара, аттара барытын охтоттообуттар. Пулеметынан кыттаппыттар. Онтон Пепеляев киирбит офицера таһырдьа таһырдьа таҕыстыбыт диэн буолбут. Туох талыһыта буолла дии. Ол иккардыгар Зарей Хаснутдинов диэн пулеметнай команда начальнига баар эбит. Ол Дмитриевка, татаар киһитэ. Ол кэнники өлөр ити туохха устубат ууга. Ону Максим пулемету ылан муус түннүгү түҥнэрэн ньээһэн баран ол холуодатыгар уран баран кэннэриттэн тигинэтэр дьэ ол Пепеляевичтары. Онно баһаам элбэх иһэлэр онно. Онно үгүс өлөөччүлэр аһакалар. Аны ол ити кэнники туохтар бааллар ити Пестрепти кинигэтигэр баар эрдэ суруйбуттара да баар, төһө элбэх киһи өлбүтэ баар онно. Примерно тугуна билиэн түбэһиитин иҥин аахтахха Пепелявичтар киэннэрэ арыйа элбэх. Оттон кыһыллар киэннэрэ ол өлүүтэ эҥинэ элбэх. Ол оннугар буоллаҕына дьэ ол билиэн барыа аҕыйах. Бааһырыы даҕаны наһаа элбэҕэ оһох. Оттон Пепелявичтарга элбэх эбит. Аны буоллаҕына ол сахатыттан нууччатыттан араардахха улахан аҥара сахалар эбиппит. Ити Пепеляевщина хамсааһына. Ол туохтара арыйа аҕыйах көһүппүт. Ол иһин ити үгүстэрэ куоттахтара ити. Аны ол билиистээх Михайлов тиийэн ол ыспытын кэнниттэн Пепеляев иккиһин сэриилиэҕин баҕарбатах тоҕо диэ. Ону ол кэмҥэ ол же күн Амманы туохтар ылаллар. Байкаловтаах. Дьэ ол кэнниттэн аны онно тиийэн донесение тиийэр. Ону Пепеляев маатыралаан баран ити аата саха вертихвостар эбит, онон наадата суох дьоннор эбит, төннөбүт диэн. Ону чугуйаллар. Аны Курашов кэнниттэн эккирэтиэхтээх бирикээстиир онно Курашову. Байкала эккирэтэҕин диэн. Иккис направлениенан Мизини ыыталлар командирдаан. Онно үксүлэрэ Япнеровдоттар, Семен Михайловтаах бараллар онно. Арыы туох дьоннорун арыы отборнай, арыы ылайбатах элэйбэтэх наһаа элбэх ыалдьы туттуу баар эбитэ. Ол кыһын наһаа тымныы кыһын түспүтэ. Кэнникээҥҥэ диэри биэс онус сылларга диэри ол тымныытын оннук тымныы түспүтүн билбэттэр эбитэ. 62 градус хас эрэ дьэһээтэй тымныы Дьокуускайга түспүтэ диэн ону ахталлар эбитэ. Ол. Аны онно улахан подвиг ити Хэмэн Михайлов этэрээтин Маралаахха сыта сытаннара оннук үлэни ыыппыта. Хаамай тымныйдарга, тохсунньу олунньуйдарга. Ол итинник. Аны Халлааскы уолун тоҕо хайгыгын диэн. Халлааскы уола кини разведка начальнигар үксүөр сылдьар этэрээттэргэ. Улахан этэрээти командалаппатахтар. Уонна буоллаҕына туох хиддьэ разведчик диэн ол командалара. Осенан мүчүргэннээх ырыыларга туохха элбэх киһини хамаандалыы дьоҕураһууга бүтэ дуу хайдаҕа дуу булуҥ сэриитигэр онно ити дьэ хайаабыт дьэ ону хамаандалаабыт уонна сэрии кэнниттэн кини биир үчүгэйэ диэн репрессиялэммит дьоннор ким да буоллун дьадаҥы да буоллун баай да буоллун сэниэ да буоллун бу миигин манна атаҕастаатылар Георгий Осипович көмөлөс диэн ытаатахтарына хоҥоотохторуна биир тыла суох туох хайыырый онно Мэктиэни сурук үөрүһүн уонна анныгар Герой гражданской войны. Петров Халлааскы диэн илии баттыыр. Ол аата народнай киһи буолар. Аны Кеша Алексеев этэр буоллахха, бу биллэн турар хомсомуол, Оттон кини ол итиннэ геройдаабыта, элбэх эриигэ сылдьыбыта. Ити атын даҕаны эһириилэргэ сүүрбэккэ сыллаах ити Тулагы да эһириитэ буоллун, атын да буоллун, ити устуруон иҥин командирдаах бары эһириилэргэ барытыгар сылдьыбыт киһи. Чэ, ол иһигэр Костов Кунньука бэтэрээттиирин сылдьыбыт. Чэ, ону ити ахтыбаппыт. Аны буоллаҕына Лука Фадеев Ити буоллаҕына Болдуровком иҥин салайааччыта гинэ буола сылдьыбыт киһи. Оттон Эбиэскэ былаас улахан өҥөлөөх киһи. Уонна ити Пепеляевщина хаҕана эмиэ ити Төҥүлү киэнин кини салайдаҕын фактически улахан командир өттүн кэннэ. Ол итинник ити түөрт киһини ити ааттаатым быһылаах булбатта. Уонна аны Рахматуллин туһунан. Рахматуллин дьэйдэ тулла туллабыт Рахматуллин дьиҥинэн күүстэй бэйэбит киһибит ити. Кини ийэтэ аҕата Сыылкаҕа кэлбиттэр. Олору буоллаҕына ити ыалы кэрэтэ сылдьан бэрик бэһиэччиктэрэ курдук ким төһө кыахтааҕынан хонугунан хонноро сылдьан айахтаабыттар ити Пиэрибэй Мэлдьэхсигэ. Пиэрибэй Мэлдьэхсигэ онно элбэх аҕа ууһа баар эбит. Ол иһигэр туох Табаҕа аҕатын ууһа диэн баар эбит. Ону ити Тараҕай нэһилиэгин дьонноро уруккута хороҕо. Ол 30 сыллаахха ити Тараҕайга табаҕа барбыта. Аны Боссоой буоллаҕына ол дьонноро ол туохха ыалы кэрийэ сылдьан аһаахтыыллар эбит. Онно ол аҕата наһаа үчүгэй киһибит быһыла бэһиэччиктэр бэлэм аһыыр буоллахтар. Бу киһи буоллаҕына өссө дьоҥҥо үлэлээн көмөлөһөр буолуон сөп эбит. Уонна ону маны сүбэлээн бэйэтэ үчүгэй хозяйственник киһи быһылаах тулла татаар. Аны бэйэтэ икки уоллаах эбит. Уонна туох биир кыыстаах бастаан. Ол уолаттара улахан уолаттара иһин улахан дьоннор эбит. Кыыһа буоллаҕына дьэ эмиэ оконно сааһын ситэн эрэр кыыс эбит быһылаах. Дьону 1883 сыллаахха ыл диэки Табаҕа аҕатын ууһун киһитигэр ким эрэ Петров Хойутаанап диэн ким эрэ диэн киһи баар эбит икки фамилиялаах Табаҕа аҕатын ууһун киһи киһитэ ким диэн ким эрэ диэн ааттаах алааска онно хоноһоруттахтарына ол киһи балаҕаныгар наһаа суоннук ытыыр улахан баҕайы уол оҕо төрөөбүт ол ким Тулла татаар ойоҕун сахалар сатаан ааттаабакка Самсалыкы диэн ааттыыллар. Баар Самсуддина эҥин диэн буолуохтар буолла. Ону тыллара оҕуллубакка инньэ диэн ааттыыллар. Эмиэ арааһы ону улахан дьахтар эбитэ буолуо. Аҕалара Тулла татаар быычыкаан киһибитэ, кыра баҕайы киһибитэ. Улахан уола Аргылла Босойдоору өссө улахан киһи. Туга кэтит баайһарынна иннэ Босойтон атына диэн сулардыбытыттаах уонна чисто нууччалыы көрүҥнээх киһибит. Ол пока чараас үһү кэтит харыннаах буолар. Күүһүнэн быраатыгар олох тиийбэт киһитэ дииллэр эбит. Угатын ырааҕынан тиийбэт мөлтөх күүстээх киһитэ диэн. Аны туох Босойко ол төрүүр нөҥүө сылыгар Тулла татаар кыыһыттан аны сахаттан оҕо ол ким ким кыыс оҕото уол оҕо төрүүр ол аата буоллаҕына Тулла татаар бэйэтэ үс оҕолоох икки биэс киһи уже сэттэ киһи буолааллар дьэ бу сэттэ киһини ыалы кэритэн аһатар үрдээх ыарахан буолсу диэннэр ол кэмҥэ Ньондоҕон диэн алааска ити сорохтор Дьондоҕор дииллэр мин аҕам бастаан Дьондоҕон диэн ааттыыр этэ ити Бэрхэнскэйгэ сылдьан кэпсииргэ. Ол Дьондоҕон диэн эбит буолуохтаах. Ону ити кэнники чэким да буоллун Дьондоҕор да диэтиннэр диир этэ. Билигин наар Дьондоҕор дииллэр этэ холообуттар. Дьонно биир Ойоҕо да оҕото да суох киһи өлөн хаалбыт. Ол алаас хаһайына сүөһүлээх астаан киһи буолуо ходуһалаах киһи өлөн хаалбыт. Ол киһини уҥуох тутан бараннар, баҕар кини сүөһүтүттэн биэттэрэ дуу, эбэтэр бэйэлэрэ хомуйан биэттэрэ дуу. Сүбэлэспиттэр. Мэлдьи мэлдьэхси бас дьонноро. Дьэ уонна бу оҕонньор Тулла татаар оҕонньор наһаа үчүгэй киһи быһыылаах, сахалыы оҕус киһибит олох, сахаларга үчүгэй киһи, бу киһиэхэ былааһы биэриэххэй диэн буолбут. Дьэ уонна хайыыллар. Икки ыанар ынаҕы, көлүүр оҕуһун, оттон ньирэйдээх ыанар ынаҕы, көлүүр оҕуһун уонна биир көннөрү оҕуһу биэрэн баран, биэс буут сиэмэ бурдугун биэрэн баран уонна хаҥа балаҕан тутан биэрэллэр. Инньэ гынан эн аны мантан инньэ манна былыргы хаамай улахан биһиги Дэбинэ аҕабыт ууһун киһитэ буолаҕын диэбиттэр. Онон Дэбинэ аҕатын ууһун киһитэ буолан хаалар. Ити Мэлдьэхси диэн кинигэҕэ баар эбит. Дьэ, чыыстан саха киһитэ буолаалар. Инньэ гынан татаардаргыт тоһоччо бодоруспута иһиллибэт. Туохха ити ким эрэ ахтыытыгар кыратык эргинэр киһи быһылаабыт. Ити литовка бууска бүгүн хотону таһаарара бүтэһик ону ону дьоҥҥо биэрэр эҥини бүтэһик. Онно эргинсэр эҥин буолаахтыа. Инньэ гынан дьэ оҕонньор улахан уола Аргылла, ортоку уола Хаймылла диэн кэнники хайдах эрэ хаартыһыт арыгыһыт туох киһи курдук буолбут курдук кэпсииллэр эбит. Ол ол уолаттар улахан буолаллар. Аны кыыһа арааһа бука мин хабаҕалыы саныыбын ити Уус Алданнар тоҕо биһигиттэн борсоойу былдьаһалларын. Кыыс буоллаҕына арааһа ол батыһыннары оҕолоох да буоллун, баҕар ол оҕотун аҕата да буоллун, бороҕон ду дьүпсүн ду киһитигэр эргэ тахсан барбыт быһыылаах. Ону кытта бэйэтин кытта тугун кыра быраатын Ылдьаа Ылдьааны дьиэ туулланы баҕар илдьэ барбыт буолуон сөп. Онон буоллаҕа Борсоой онно сылдьарынан уонна онно өссө ытаабытынан иҥин ол ол ийэтин уҥуоҕа иҥин диэн суруйаллар эбит. Ону ити эдьиийэ буолуон сөп. Ону ол ийэтин курдук көрдөҕө. Уонна ити Борсоой ойоҕо буоллаҕына туох Нам Хатыҥ Арыы диэн нэһилиэгин дьахтара эбит. Татаар дьахтара. Ким диэн. Сорохтор ити аата татаардыы ааттаах. Ол дьахтар онон буоллаҕына бу Мэлдьэхситээр ол Уус Алдан сирэ чугас. Онон Боссоойко онно улаатыан сөп кыратык. Аны онтон оҕонньордоо эмээхсин өлөн хаалаллар. Аны ийэлэрин аҕаларын дойдуларыгар кэлэллэр. Аны ол ким эдьиийин кыыһын арааһа илдьэ кэлбит быһыылаах ол иитэр дьыбаата аҕа курдук боссоой э онтук ата буоллаҕа ити Кутугулдиин аттар диэн били ити Чурапчы сиригэр баар дьоҥҥо онно эргэ тахсыбыт буолуо ону боссоой кыыһа диэн сыыһа этэллэр быһыылаах ити Кутугулдиин аттарга барбыт ол боссоой эдьиийин кыыһын буолуон сөп Өттө. Уонна тоҕо диэтэххэ ити ыһылларынан аахтахха Боссоой оҕолорун саастара барыта биллэр. Наһаа улахан расхождениелаах. Боссоой биир эрэ ойохтоох этэ дииллэр. Онтуката наһаа кыра дьахтар этэ дииллэр. Боссойунан Боссоой миниатюрнай дьахталлара сөбүлүүр киһибит быһыыта. Саха дьахталлара эмиэ наһаа сөбүлүүллэр үһү кинини. Онно саха дьахталлара оҕолоох диэн кэпсииллэр. Ол чэ куруубайдыы эттэххэ мин аҕам кырдьаҕастар этэллэрин кэпсээбитин туруору иһиэхэ кэпсиибин. Боссоой ойоҕо наһаа кыра туох ыстаанын иитинэн эрэ эбитэ үһү диэн кэпсииллэрэ. Ол аата наһаа кыра дьахтар буолан. Аны онтон дьэ Боссоойо бэйэтин ити перепись матырыйаала баар ити сүүрбэһиттэ сыллааҕы. Онно буоллаҕына ити Икки сурунаал баар эбит буолла. Биирэ сүппүт хайаабыт дуу. Ол онно суруллубута ньиэмэрдэрдээх икки тыһыынчаттан тахса киһиттэ киһибит өттө. Ону бастакы кинигэ быһылаах, онно тыһыынча хаһыс эрэ киһиннэн духайдах дуу. Хозяин диэни куруук бастакы уһуйаллар эбит. Ону Гизатулла диэбэккэ Геззетулла Рахматуллин хозяин дииллэр. Дьахтара буоллаҕына ким эрэ диэн хабукуоттар. Ону буолла эмиэ атыннык ааттыыллар эбит татаардыы. Аны оҕолорун саастара наһаа эдэрдэр эбит. Ити сүүрбэһиттэ сыллаахха. Аны Боссоой бэйэтэ буоллаҕына биэһэн биир саастаах ини уруттарбыттар. Дьахтары 49 саастаах ини. Онтукан буолла оҕолорун төрөтөр буоллахта отуттарын ааһан баран төрөппүт курдук буолаалар. Татаартар хаһан баҕарар эрдэ ойох, эр ойох буолаллар. Аны онно буоллаҕына Бостой улахан уола Курбаналей диэн хас саастаах 16 саастаах. Аны онно буоллаҕына биир аата биллибэт киһи баар. Онно ыйытыы бэлиэтэ баар, онно Сынаха диэн эмиэ ыйытыы бэлиэтэ баар. Төһө саастааҕа биллибэт. Эдэр оҕолор ол холбоспуттар. Бостой эмиэ оннук эдэригэр холбоспут буолуо. Онон буоллаҕына ити центральный архыыптан ити Наталья Степановна Степановаттан мин ыйыттаҕым дии. Бу тоҕо бачча улаханнар расхождениелаах дии. Эти һэп диэбитэ һэ. Итиччэлэргэ биэһэн сааһыгар диэри хаастаах хаһаайын туохтан аһа улахан нолуогу төннүбэт этэ. Ону буоллаҕына бу бу дьоннору өйдөөбүттэр, ол иһин буолла хаһаайына хоруйан биэһонун ааспыт кини оҥорбуттар дии. Ол аата ити уонча дуу, 89 туһулу эбилбит, эптэрбиттэр дии. Дьэ итинник. Аны буоллаҕына кыргыттарын ааттарын эмиэ ити билигин соччо үчүгэйдик өйдөөбөппүт, эмиэ кыра баҕайылар. Улахан кыыһа эрэ 20 саастаах буоллаҕа дии. Онтуката буолла аата Алима Дада диэн. Алима Дада. Онтукам буолла Боссоой бэйэтин хаҕа чиэппэр күүстээх ту хайдах ту кыыстаах этэ диэн ити кэпсээн баар дии. Ол Алима Дада буолуохтаах. Сүрдээх кырасыабай кыыс эбитэ үһү. Баҕатыыста арааһа ити Евгения Колодко курдук барахсан эбитэ буолуо. Өссө кырасыабай буолуо. Сөп. Хара чернявай иҥин буоллаҕына хахалыы оҕус иҥин. Боссоойуҥ бэйэтэ хахалыыта баһыйбыт киһи этэ диир этэ аҕам. Ити хаатыскаттан да көрдөхө оннук. Аны буоллар мин уорбалыы саныыбын. Баҕар ол ханнык эрэ хаһаайын саха киһитэ баҕар оҥорбут оҕото буолуон сөп диэн. Баҕар. Ону буоллаҕына итиннэ чиччик өйдөбүл баар манна кэпсээн баар хэппэ. Былыр ону глуши гынар наадатыгар итэтэбин бэйэм туохтугу. Тоҕо диэтэххэ бостуой көссүө оҕото үһү туохха ити билиҥҥи бөдьөлөккө биир наһаа улахан бэһиэччик нуучча баара эбитэ үһү. Ол нуучча оҕото быһыылаах дииллэрэ эбитэ үһү диэн. Ким туллаа бэйэтэ наһаа кыра оҕонньор эбитэ үһү. Хайдах кыра оҕонньор итинник улахан киһини оҥоруоҕай диэн. Онтуката буоллаҕына туллаа бостойдооҕор улахан кини убайын аргыллана оҥордоҕо диэн. Онон буолла ити хайа баҕарар гыныллар. Хахада хахаларга оччолортон да бөдөҥ дьоннор бааллар эбит. Баҕар олохтон оҕо буолуон сөп, баҕар буолла туллаа бэйэтин оҕото буолуо. Баҕар оннугунан серьезно суруйбут киһи баар үһү, историк киһи. Ол ахтыыта кыыһыгар баар үһү билигин. Ол көбөн тахсан билигин Боссоойго ити бэйэлээх атаҕастаммыт киһини өссө атаҕастааһын курдук баҕар докумуон тахсан хаалыа. Ону ити Глушигинар наадатыгар ити икки уол этэбин. Этта. Оннук. Ону историктаргыт онон итини эмиэ үчүгэйдик өйдүөххүтүн наада. Сөп. Боссоойуҥ дьиҥинэн ити землянканы арҕах дииллэр. Онтуларын буоллаҕына итиннэ Боссоой бэйэтиннэ главарь дииллэр. Онтуката буолла Боссоой олох главарь буолбатах эбит. Нэһиилэ сылдьар бүтэрийдээх. Бүтүннүү кутургуйа истэн буолан өлөрө чугаһаабыт киһибит. Дэлби ырар. Ону буолла ити улахан уола кинини көрөөрү-харайаары, баҕар ыарыылаары иҥнээри итиннэ сөтөгөйдөргө чугаһыы сылдьан ити бүтүннүү былдьаммыттар баһылаах. Оччолорго нэһилиэнньэ ортотугар ити туохтарбыт, былаастарбыт наһаа улахан куһаҕан киччик өйү-санааны ыытаннар боссоойу итинник эстэрбиттэр эбит. Кыллааһын буолбатах. Табаарыстарын, атастарын уонна бэйэтин дьиэ кэргэнин кыргыы. Хаама итиннэ сытар. Итиннэ биирдилээн дьону буруйдуур арааһа ситэтэ суох диэхинибин. Итиннэ буола уопсай установкалаах элбиттэр. Ити Муциннаах, иннээх бары ити Чурапчы гарнир этуга взводан инэ. Хайаан да киниэхэ сыһыаннаах дьону барытын кырган кэбиһин диэн. Үөһэттэн. Өссө Москваттан баар буолуочча. Ол. Онон наһаа дьиикэй өй-санаа баар эбит. Биһиэхэ итиннэ ити 60 70 сыллар комсомолецтара бу Татьяна Уйбаановна биһи бэйэбит биһи да көлүөнэ онно хабыллабат эбитэ. Ити дьоннор биһи саныыр этибит. Оо, арыы сүүрбэччэ отучча сыл эрдэ төрөөбүппүт буоллар герой буолуо этибит диэн. Онтукабыт буолла хаамай чиччик кэмҥэ төрөөбүппүт. Дии саныыбын мин сааһыран баран. Ол билин бэйэбит кэммитигэр төрөөбүппүт саамай сөбүт. Онон кэмнэр да эрэдээктээхтэр. Ол гынан баран, итиччэ бэйэлээх сиэртибэлээһининэн, итиччэ бэйэлээх репрессияннан, итиччэ бэйэлээх норуоту букатын кулугур кулгаахтааҥҥа тиэрдииннэн оҥоһуллубут сэбиэскэй норуот, сэбиэскэй сойуус диэни оҕо силиигиммиппит сүрдээх куһаҕан. Ол иһин февральскай революциянан муҥурдаммыппыт буоллар быдан үчүгэй дойдуга олорор буолуо этибит. Мин инньэ диэхин. Ол биһиттэн тутулуохпут. Буоллун. Оттон биһи туох тутулуктаах буолуохпутуй буолан баран туохпут дойдубут оннук буолуо этэ, республикабыт оннук буолуо этэ. Син биир билиҥҥи таһыммытыттан итэҕэһэ уох хайдыбыт буолуо этибит. Ол февральскай революция. Эти Боссоойкону туохха буруйдууллар Боссоойкону барыта туох ити конференцист диэн Кини буоллаҕа сэбиэскэй былааһы утара сылдьыбыта, бу вооруженнай демонстрацияҕа сылдьыбыта, ол иннинэ бастаанньаҕа сылдьыбыта, ол иннинэ тоҥустар бастаанньалара сылдьыбыта, инньэ диэннэр хатта. Аны буоллаҕына кини бэйэтэ өһөс баайы киһи. Ону ити Калистрат диэн иһин сөпкө Бунтарскай ордуктаах эбит эти КГБ полковнига баарды Сунтаар киһитэ. Ол Боссоой хаачыкатын бастаан булбут киһи. Ол кинини буоллаҕына биир кыһыны быһа хордообуттар эптэ. Итиннэ буоллаҕына эмиэ элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Ол гына уһун буолуо. Туох иннинэ, бастаанньа иннинэ биир да икки да иннинэ туох Чарханда бириискэтэ диэн баар эбит. Ити Алдан көмүһэ 123 сыллаах арыллыбыта диэн төрүт сымыйа. Эрдэттэн баар эбит. Ол Чарханда бириискэтигэр онно оччоттон сүөһү илдьэн атыылаан көнөн кэлэллэр эбит сахалар. Онно буоллаҕына иккис Мөҥүрүөнтэн биир Лабыска диэн эдэр киһи барбыт сүөһүлээх мин төһө эрэ ынахтааҕым буолуо. Ону кытта Мэлдьэхситтэн Эмиэ хаста киһи барбыт, ол иһигэр Боссоойко икки сүөһүнү илдьэ барбыт. Ол чилиэннэргэ атыылаабыттар. Аны атыылаан баран сорохторо төннөн хаалтар. Араас кэмҥэ төннүбүттэрэ буолуо. Аны туохха Боссоойко буолла хааттыһын идэлээх муҥнаах эбит. Онон хааттылыын инни улдьааран онно уһаан хаалбыт. Ону баҕар ол биһиги ол Лаабыска диэн киһи баҕар буолуон сөп, баҕар атын киһи иккис мөҥүөн киһитэ тыллаабыта диэн этэллэр. Ол чыкааларга. Только ол Лаабысканы өлөрбөтөхтөрө кэнники бэйэтэ өлбүтэ. Ол атын киһини ити кини бостой халлааттара өлөрбүттэр быһыылаах. Сөп онно кырбаан өлөрөллөр кэнники ити ким Алексей Андреевич Андреев оҕонньор ити ахтыытыгар баар. Мин санаахпар Лаабыска оннук тылланар. Бэт туох оҕус киһи үһү. Кыра оҕус дьэ хайдах диэххэ хос өйдөөх оҕус киһи эбитэ үһү. Ол буоллаҕына туохха Амма тугар Чика боломуочунайыгар Кэрээкин диэн уруккута бэһиэччик ол киһиэхэ тыллаабыттар хайа киһи. Боссоой хаалан көмүсчүттэр көмүстэрин хаартылыы сылдьар диэн, көмүстэрин сүүйэ сылдьар диэн. Оччолорго чыкаалар билэппитин курдук көмүһү хомуйар буолбат. Дьонно бостой хатыы төннөн иһэр Төннөн испитин тутан ыланнар. Дьээн көмүһү илдьэһэҕин, онтукаҕын аҕал давай диэн. Ханна баар көмүһүн хайыаҕай бостой. Мин көмүскэ оонньооботоҕум, мин көннөрү туохха оонньообутум ол. Чахаччыга эҥин оннукка манныкка диэн. Онтукабын ити дьоммун кытта ыыппытым бэйэм эҥин диэтэҕэ дии. Ону бэйэтэ абыйаҕа дьиэ иһэрин ону тутан ылтара буолуо. Ону дьэ суох дьээн сымыйалыгын ол көмүһү хайаабыккын уорбуккун иҥиннээбиккин хайаабыккын сүүлүктээбиккин диэн онтукаҕын аҕалыахха диэн ытаҕын диэн уһун кыһыны быһа бардаабыттар. Аны хутуруктарынан кыайан хотуппаттар үһү. Ол иһин буоллаҕына тиэриилээх хаатыҥканы тиэрэ ол ууга уган баран ол тоҥорон баран онон үлтү кырбыыллар. Уонна кирпииччэ чэй киһи боростуой киһи тарбаҕынан тоһуппат чэй, быһаҕынан эрэ кыһар чэй. Онон үлтү кырбыыллар. Хороҕор буолан маннык тутан тирэхиниэйкэ аһааннан куоһунан кырбыыллар этэ дии. Элбэх киһи тутан тураннар дии. Ол курдук сордообуттар. Онно быыһыгар үлэлэтэллэрэ иннилэрэ буолуо таайдахха. Ону оннук сытыаран уһун кыһыны быһа сордообуттар. Ону хадаар соҕус киһи ол оннук кырбанан дэлби ыран дьүдэйэн баран тугу да гынар кыахтара суох буола хаас буолтун иннэ үүрэн кэбиспиттэр. Босхолоон. Ону нэһиилэ хатыы хааман кэлэн иһэн аара биир атас оҕонньордоох доҕор, хаха оҕонньоро, булчут оҕонньор. Онно хас эмэ хонугу быһа сытан норуот эмчитигэр эмтэтэн, хайаан, уонна ол кыратык сэниэ ылан аһаан иҥиннээн баран, дьэ быраһайдаһа, быраһайдаһан баран. Хахалыан даҕай бүрү. Онно. Халлар сааһым тухары чыкаалары утары турдаҕым буоллун. Халлар сааһым тухары кинилэр утары охсуһуом диэн андаҕайбыт. Ону ол андаҕарын толоро сылдьан аһары сүөһүгэр итинник онно-манна кытта сылдьан суорума суолланаахтаатаҕа дии. Кыра уола буоллаҕына Инаулла диэн туохха ити перепись докумуонугар баар эмиэ мин суруйбутум кыылла. Бу уол 11 сааһыгар Пиэрибэй Мэлдьэхси нэһилиэгин ыһыаҕар мас тардыһыытыгар улахан күүстээх аатырар күүстээх дьоннору ылаттаан бастакы миэстэни ылбыт. Быһа, быһата сэрэйдэххэ мүһэҥин туттартара. Бу 11 саастаах оҕо диэтэххэ ынырык дии. Ону буоллаҕына боссоой этэрэ эбитэ үһү, эрдэ. Бу киһи улааттаҕына аччаабыта мин аҕа күүстээх буолуо, эбэтэр буола миигиттэн таһыччы күүстээх буолар киһи диэбитэ. Ону иһиэбиттэр өптө. Ол тыыннаах ордубута буоллар биллэн турар оҕо дойду иһитигэр барыаҕа убайа да кини сааһынан онно хабыллар. Онон баҕар тыыннаах ордон аҕа дойду иһититтэн кэлбитэ гинэ туга сэрии иннинэ даҕаны иһин сүүрбэччэлээх оҕо буолар буоллаҕа. Онон аатырыахтааҕа эбитэ буолуо күүһүнэн. Ону баҕар оҕо да хаалларыа эбитэ буолуо оннук. Аны улахан уола буолла улахан быһый киһи эбитэ үһү. Ол Курбаналей. Ол. Ону ити сыыһа-халты суруйаллар. Курбан иҥин диэн. Курбаналей диэн эбит. Кыра уолун Курбаналей диэн күүстээх этэ диэн кэпсииллэр. Оннук буолбатах ол. Баара 12 сааһыгар өлөрбүттэр ол оҕону. 26, 27 сыллаахха 9 саастаах, онон сыаналаан көр. 12 сааһыгар өлөрбүттэр. Икки кыра кыыс буоллаҕына эмиэ подросток саастаахтар ол, 27 сыллаах. Дьэ ол 18 саастарын туолар туолбат эрэ саастаах оҕолор ол. Оннук өлөттөөбүттэр. Улахан кыыһа 23 саастаах. Хахаттан уол оҕолоох эбит. Ону эмиэ өлөрбүттэр. Итиннэ кимнээх онно кыттыбыттара иһин биллэр буолан баран, хомойуох иһин, наһаа үчүгэй уонна улахан достойнай сиэннэрдээхтэр иҥиннээхтэр олору кэпсээтэххэ кинилэргэ күлүк түһэр. Онон итинник ахтыллыбат. Уопсайынан оннукка чиччик быһыыны оҥорбут ол эһэлэрэ аҕалара ынырыктаах куһаҕан дьоннор эбит эптэ. Бэйэлэрэ оннук кинэннэр ол сиэннэринэн оҕолорунан туох зонтик оҥостон оннук туох оҥостон күлүктэн хаххаланар оҥостон оннук билиҥҥээҥи дири аастара оһуоллара киһи кэпсээбэт эппэт буоллаҕа ол иһин этэбин мин чиччик быһыаччыларга диэн сөп уонна тугу этиэххэ сөбүй Ким да халбатах да киниттэн. Босойтон да Аймахтар. Босой ити убайын оҕолоро бааллар. Аргылла кинилэрэ. Аргылла хос сиэнэ ити татаар общинатын председателэ буола сылдьыбыт Анатолий Шарапович Рахматуллин диэн киһи баар. Ити киһи буоллаҕына туох Бэрт доруобай киһи. Мин сразу бу күүстээх киһи сэрэйбитим. Ону маленький есть диэбитэ. Ити уолаттар көрүһүннэрбиттэрэ, кэпсэппиттэрэ онно улахан Land Cruiser массыыналаах иннэ мах-маҥан, бэйэтэ маҥан сорочкалаах, маҥан быт бүрүүкэлээх, маҥан истибилиэттээх уол оҕо дьэ. Манна кыһыллыҥы хараҥа бытыктаах улардыы. Куоракка олорор. Куоракка олорор эбит. Аны түөрт буолан түспүттэрэ, хос эһэм аргылла туга хаацката баар диэбитэ. Ону ол баҕар көрдөрүөм диэн баран кимиэхэ да көрдөрбөтөҕүм. Плечи вот такие диир ол хос эһэтин. Ол түөрт киһи барыта оннук ылырдыбытыктаахтар. Вот ити боссоойу көрөҕүт дии. Ылырдыбытыга суох. Мин аҕабыттан ыйыппытым, словесный мэтириэтин бастаан ылбытым киниттэн. Эрдэ оҕус. Ону туох диэбитэ, олох моркуоп курдук ап-араҕас кып-кыһыл хааннаах дьэ уол оҕо этэ. Хара бытыктаах хара бытык ээ хара хара баттахтаах иннээх сыҥаах баттаҕа сыҥаах сыҥаах таҥаһа суох этэ диэбитэ. Ол аата маннык бытык. Оннук көннөрү үөһэннэн бытыктааҕа эбитэ дуу, суоҕун өйдөөбөппүн, арааһа баара эбитэ буолуо. Маннык хаҥантыгар суох диэбитэ. Уонна буоллаҕына хаалыттыбыт нууччалыы көрүҥэ суох этэ диэбитэ. Ол аата иһирдьэ оҕус харахтаах диэбэх буолар. Оннук томтоҕор оҕус сирэйдээх эһэтэ. Хахалыы оһоҕос киһи диэн. Аны буолла хаха нуучча ыккардынан хиэнчэ дьоннору ити көрөрбүт курдук үрдээх эр киһиэхэ кырасыабай киһи этэ диэбит. Анды түөһүн курдук араҕас ол туох курдук туох курдук моркуоп курдук киһи этэ диэбит. Моркуобу оттон чистай кыһыл буолбата араҥастыга оһох. Уонна буоллаҕына ыраахтан көрдөххө көннөрү киһи иһэрин курдук буолар, утары иһэрин көрдөххө. Оттон чугаһаатаҕына уонна атын көннөрү киһини кытта кэккэлэһэ турдаҕына иҥиннээтэҕинэ онно улахана модьута онно билэр этэ. Билдэр этэ. Чыыстай ньыгыл быччыгынан арааһа балтараа хэнчиниэри үктүүр киһибитэ буолуо диэбит. Баттыыр киһибитэ буолуо. Балтараа хэнчиниэрдээх 105 киилэлээх киһи буолара буолуо диэбит. Аны ол оҕонньоттор этэллэр этэ, ити биһи күүстээхтэрбит, биһи күүстээхтэрбит диэхтиигит даҕаны Ылдьаа хоруннаҕына кинилэртэн хайаларын да турутуо суох этэ. Ити хоруйан эһиэхэ эргэһэн, эһиэхэ чугасаһан ити тэҥнэспитэ буоларын иннин диэн этэллэр үһү. Аны буоллаҕына убайын кытта улаханнык ииссибит, ону аахпакыт буолуо. Ааҕа иликкит да. Ити ким Идэлги суруйуутугар баар. Идэлги туһугар кинигэтигэр дии. Кинигэҕэ дуу эбэтэр туохха да хаһыакка дуу туохха да баар этэ. Ээ онно буоллаҕына туох диэн Боссоой ойоҕо уонна Аргылла ойоҕо сүрдээх тыллаах дьахталлар этиспиттэр, батыспатахтар диэн. Ол батыспакка гынан бараннар ким Аргыл Аргылла ойоҕун этиһэн баран бу хайдах тутуо Боссоой ойоҕо Эригэр атааҕын дьахтар хайаабыт букатын тулуйбат оҥорбут диэн. Баҕар ол эн көссүө оҕотунаҕын иҥин диэбитэ буолуо. Эн эриҥ баҕар ол нуучча оҕото иҥин диэбитэ буолуо. Боссоой олох дэлби ыстаныар диэри кыыһыран баран хыыр диэр олорор Боссоой диэтэ. Онтон хаалан баатыйалаан киирэн хаар түһэр илигинэ хир тоҥмутун кэннэ ол кэлэн иһэрин көрбүттэр ол ааннарын хатан ааспыттарыгар ону ол тугу тоҥсуйан көрөн баран ааны холуодалары баҕастар ол тоҥ сирдэрэ баҕастар логлу тардан ылан ааны холуодалары баҕастар дьиэтин кэннигэр сүгэн сүгэн таһааран дьиэтин кэннигэр быраҕаспыт ону аһаҕас ааннаах ону балаҕаҥҥа ол аҕатын Тулла татаар балаҕан үһү. Онно хайдах онно олоруоҕай ол аргылла куоракка киирбит эбэтэр бу быраатым олох эһэтигиитин кэттэ диэн батыһыахпыт суоҕа диэн баҕар ол иһин күрээбитэ буолуо. Аны буоллаҕына мин ханнык да кэпсээни истибэтэҕим даҕаны аҕам да кэпсээбэт этэ ол аҕам да билбэт этэ. Куорат татаардарын кытта боссоой ыкса чугас сыһыаннааҕын билбэппин диир этэ. Билбэт этэ. Аны ити урукка да суох, туохха да суох боссоойо урууларыгар аймахтара сылдьыбыт иҥин убайын, быраатын илдьэ сылдьыбыт диэн олох суох этэ. Ол иһин буоллаҕына уонна хаамай дьиктитэ диэн оттон аһаатаҕына маннык намаас курдук оҥорор манна хыҥааҕын үөрэн мусульманскай. Оҕолоро барыта мусульманскай ааттаах. Ол мусульманскайтан ол эрэ баар быһыылаах татаартан. Ол эрэ баар. Уонна хаамай чугас билдэр атастара барыта Сахалар аны буоллаҕына туох баар ыһыаҕы ат сүүрүүтүн олох көтүппэт. Мусульманскай итэҕэл быһыытынан языческай итэҕэл диэн сахалар ыһыахтарыгар сылдьыа суохтаахтар. Татаардар. Боссоой олох көтүппэт үһү. Аны ат сүүрүүтүгэр эмиэ көтүппэт үһү. Аны муҥхаҕа олох көтүппэт үһү. Туох баар уруу буоллун, туох буоллун барыта. Хаартылааһын буоллун. Хаартыны эмиэ билээбэттэр. Татаардар. Ол иһин мин боростуойдуу эттэхпинэ, татаардар бэйэлэриттэн букатын тэйиппит киһилэр. Уонна буоллаҕына эн хахалары кытта бодоруһаҕын хахаларгын кытта сырыт диэбит буолуохтар. Ол иһин буоллаҕына ити биһи хахалар бэйэбит дьоннорбутун барытын хайабыппыт, реабилитациялаппыппыт дии. Били тоҕуһун сыллаһабына. Боссоой татаар буолан акаары баҕайы бүппүт Ону боссоойу реабилитацията билигин боссоой эрэ баар. Ону ону бу буола Татаров шината Рахматуллин биһигибит бэйэбит хайыахпыт диэн ол сир халлаан иккэрдэр хааллаттарбыттар. Биһакаарылар бу буоллаҕына бэйэлэрэ ылбатахтар. Ол иһин буолла кэнники бу хайдахта хатаныһох диэн ити подпись хомуйа-хомуйа били Мэҥэ Роман тыыннааҕар хомуйтара-хомуйтара ити хуукка киллэттэрбиппит ол Анатолий Шараповы. Ону буолла биһи куттаабатах киһибит, куттамматах киһи, биһэлэрбэтэх киһибит иҥин диэн. Босой бэйэтэ сир халлаан иккэрдэр сылдьар һууттаммыт уонна кимнээри туохтара абааһылар да туохтар да олорон өлбүттэр. Ол курдук хаалан хаалар. Онон итиннэ биһи ытыктабыллаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо урут да буоллун, хойут да буоллун бу босойбутун хайаан даҕаны аатын-суолун ырааһырдыахпытын наада. Итиннэ буоллаҕына кирдээх дьыаланы оҥороору сылдьар дьоннор бааллар сөптөөх. Ити ол Калистрат Кириллин инициативатынан быһылаах быһыыта. Былырыын күһүн ду хаһан ду хайаабыттар. Ити хомуньуус оҕонньоттор ылан. Ол иһигэр мин аймахпын Птицын Егор Иванович. Онно баар үһү сөптөөх. Мин аймаҕым ити. Хоромукка олорор. Хомуньуус оҕонньор. 30 да хас да сыллаах төрүөх буолуо. Билигин баар. Ол ол оҕонньору илдьэ сылдьыбыттар уонна ол тугун хаарыгын сылдьыбыттар өссө ол землянканы. Бу иэдээн дин итиннэ киһи мээнэ ылла да хаспат туга итини. Онно буоллаҕына арааһы хорообуттар өйдөөбүттэр быһыылаах. Онно ол куораттан кэлбит дьону хайдах да ону булларбатахтар. Онно буолла ол мин аймаҕым мунан хаалбыт Дьөгүөр Уйбаанович. Онон Боссой землян, Боссойдоһуппут землянкаларын көрдүүллэрин оннугар ол муммут оҕонньордорун көрдөөннөр күннэрин дьылларын ыытан тэннэн хаалбыт. Очоо булбатахтара. Булбатахтар, Аны ол иннинэ кусаҕан быһыылара тугуй диэ. Итиннэ акаары быһыы, куһаҕан быһыы диэххэ олох дурацкай быһыы тахсан турар. Хата ол буолбатаҕа Манна буоллаҕына киинэ устаары гына сылдьыбыттара. Онно киинэ усталларыгар буоллаҕа ити ким эрэ диэн били Бендерскэй революция 19 үйэ ортотунааҕы поэт баар этэ Пети Сандор диэн ааттанар. Сандор Петифи. Ол киһи ылла даҕаны ол киинэ оҥороору гыммыт. Ону Лукашевскай диэн Уус Алдан уолун ыытаайдыбыта. Мэлдьэхси күтүөтэ эдэр оҕо. Эдэр уол. Ол миигин ааттаан кэллэрэй. Былырыын хаас этэ дуу, иллэрээ хаас этэ дуу. Дьэ кэллэ. Ол уонна кэлэн баран дьэ биһи киинэ оҥороору сылдьабыт. Онно үчүгэй советник наада. Аны онно ол киинэ оҥорорбутугар онно эн сүрэһит буолуоҥ дуу диэн. Ити сэрии саҕана сэрии киинэлэри көрдөрөллөрүгэр военный консультант иҥин диэн курдуктар бааллар дии советник. Миин оннук гынаары гыммыттар. Ону о бачча киһини бачча ыраах маннык ыытан эрэйдээбиттэрэ халтай барыа буоллаҕа диэммин тылбын биэрээстим онно сөбүлээммин диир Онтон эттэҕим дии, сценарий оҥорбут буолуохтаахха хайдаҕый диэтим һэ. Ону буоллаҕына дьэ ол ити ити Родионов игин туохтарынан барыта ити били Бааска Лукини герой оҥоро сатыырын курдук. Маннык туох диэн лааппыны халаабыттар дьэ Босойдо халаабыттар мин оҥороллор эбит Ол халаабыттар буолла тоһуурга оҥорон тоһуйаллар иҥнииллэр. Ол икки ардыгар э туохха э маҕаһыыҥҥа табаар илдьэ баран иһэллэр холбос үлэһиттэрэ бу сахты олору тоһуур оҥорон кыргаһаллар аны онтон буолла ол тоһуур оҥорбуттарын кэнниттэн ол табаардарын биир киһи өйдөөн көрбүтэ ыарҕанныттан көрбүтэ наһаа улахан киһи ол ыарҕалаах табаары маннык тутан халааскаҕа курдук тутан баран баран эрэр Босхо күүһүн эрэ көрдөрөр санаалаах. Уонна разбойник курдук көрдөрөр курдук буолар. Ону ол кэмин итиннэ сөбүлэспэппин. Сценарийгытын арааһа уларытаргыт буолуо, уларыттахынна ол консультант буолуом диэтим. Дьэ, ол да буоллар эн консультаҥын диэн буолла. Дьонтон аны туох буолбут. Хорообутунан первый ити мэлдьэхсиннэн чэ быһата сүпсүлгэн бөҕө буолбут. Ол сүпсүлгэҥҥэ буоллаҕына бу манна уһулан туох буолбут дьэ киинэ оҥотторо сатаммат дии. Онно биир уол уол иккиһин кэлэ сылдьан эппитэ миэхэ туоха көстөн баран эппитэ Дьокуускайга ыҥыран ыла. Дьэ мин Миэхэ кэлээринэ ама кэлбэтэҕэ. Дьэ тоҕо кэлбэтиҥ диэтэҕим. Ол телефонум биэрбитэ. Дьэ ону бэйэм этиэм диэтэ. Ону телефоҥҥа телефонунан көрсөммүт дьэ туохха пакекка ол били Арааһына кумааҕылара бөҕөнү аҕалбыт туохта онтон мантан. Ону ылбыт дьонноругар тиэрдээр диэн ыыппыта. Ону онно эттэ. Дьөлдьөөһүмүнэбис мин удобнай оһох балаһыанньаҕа түбэстим диэбитэ. Манна мин онно бараары ол хорообукка бараары сырыттахпына арай биир массыыналаах киһи кэлэн мин онно турдахпына тохтоото уонна ол туох диэн Эн ол Лукачевскайгын дуо диэн ыйыппыт үһү. Ону ээх диэбит ону. Төһө боччоҕо мин аҕам эйиигин көрсүөм баҕара диэбит. Уонна онно илдьибит. Дьэ доҕоор, олох крестный отец курдук олорор киһиэхэ тиийдим диэбэт. Хаһаайыстыба бөҕө, тутуу бөҕө, дьонно хаастаах киһи тахсан дьэ кэпсэттэ. Дьэ уонна эн киинэни олоҕу уһулума, олох наадата суох, дьэ ол оннук-маннык хатаммат, дьэ биһи хаһаайыстыбалаах этибит онтубут табыллыбатаҕа иҥнээбэтэҕэ иҥин диэбитэ да. Онон баһаалыста онно оҥорума эбэтэр оҥорор буоллаххына билигин оҥорума диэбит тутуохтун. Онон дьэ тохтоо тохтоон хаалбытым диэбитэ. Оо, бүттэҕэ ол. Онон дьэ онон консультант буолбатаҕым эбит. Мин итинниккэ наһаа билэһиэ оһохпун. Олох. Ол туга сценарийа да куһаҕана бэдибит. Уонна буоллаҕа олохтоохтор сорохторо сөбүлээбэттэр эбит. Аны буоллаҕына ол ол тугар буоллаҕына өссө бастаан ол туохха хорообукка сылдьарыгар ол уол уолга ол ол Птицын Дьөгүөр Уйбаанабыстааҕынна хомуйдахтара дии. Хомуйан бараннар бу акаары быһыыны көр. Ити били Сөтөгөй оҕонньор өтөҕөр тиийэннэр бу Птицын оҕонньор өссө уот оттон баран алҕаары гыммыт, уокка биэрээриммит. Онтон умуллан иһэр, умуллан иһэр үстэ умуллубутугар оҕонньор халҕалас буола куттаммыт дьэ. Онтон кэбис сатаныах дии. О, эттэ. Ону оннук гынан бараннар ол хостоору гынаннар эттэ. Ол хостоотохуна иэдээн буолла. Аны аны ол итиннэ хайык буоллахтара улахан чэ быһата итэҕэл Дьэ быһата түһэ дьоннор баар буолуохтарын наада. Баҕар мусульманнартан эмиэ уонна хаамыы улахана саха итэҕэлин улахан түһэ баар буолуон наада итиннэ. Уонна баҕар православнайдартан эмиэ наада буолара да үс итэҕэл итиннэ түмсүүтэ наада буолла биир тылга кэлиитэ. Аны буоллаҕына билигин туох да оннооҕор Николай Второй ыраахтааҕыны ити тугунан генынан билигин чопчу этэр кыахтара суох дии. Ону туохтарынан ону гинээринэллэри итиннэ баһаам элбэх киһи ыытар. Сүүрбэттэн тахса киһи ыытар ити туохха өтөгөйдөр ити туохтарыгар булуустарын тугар бүкээҕэр бутугар да. Аны Уонна туохха боссоой бэйэтин өтөҕүн үүтүн дьааматыгар эмээхсинэ сытар. Аны буолла туохха дьаамаҕа буолла били землянкаҕа хэттэ дуу хаста киһи сытар онно. Һуох ол били били арҕах диэн ааттыы сирдэрэ бостуой бэйэтин уҥуоҕун кытта. Онно буоллаҕына туох ити олох сирэйинэн суруйбут Наҕыл Байбал ахтыытын идэлгэ ити бостуой эһииде бостуойкун эһииде. Ону буоллаҕына үчүгэйдик билэр эрэ киһи наҕылыччы көрөн аахтаҕына эрэ өйдүүр туга Итини букатын быһаара барбатах бокунньук идэлги. Онон киһи үксэн өйдөөбөтөҕө ити кинигэни, ол иһигэр мин эмиэ өйдөөбөтөҕүм. Онтон наҕылыччы көрөн бараммын, ааҕан бараммын дьэ өйдөөбүтүм. Ханна дьэн сиэбиттэрий ити? Оҕолору ханна дьэн сиэбиттэрий? Оҕолорун сөтөгөйдөргө ити землянкаҕа ымыйа Землянка буолбатах. Ону ол олох хостооһуннара мин аҕам онно ол Бүтэйдээх дружинатыттан 14 ол оскуола үөрэнээччитэ халлаатын ыра сылдьыбыттар. Ол олор барыларын көрдөрөөрү учугаһынааҕы улахан бөһүөлэктэртэн барытыттан хомуйан. Ол дружина тэрийбит сирдэриттэн. Аны буоллаҕына ити туохха өссө биир этиэххэ наада. Ол тугунан Ити землянканы халайбыт киһи барытын Васильевский Григорий диэн иккис мэлдьэхси киһитэ. Оччолорго буолла ити 30 сыллаахы районирование буолбута дии. Онуоха диэри иккис мэлдьэхси Чурапчы буолбатах биһи улууспутугар киирэр этэ. Уонна буоллаҕына ити улуус саамай киинэ буола сылдьыбыт сир этэ. Мэҥэ улууһун киэнэ. Тоҕо диэтэххэ итинтэн Сэттэ доҕустуу улуус кулубата тахсыбыт этэ. Итинтэн. Ол иһигэр буола Иван Иванович Аммосов диэн ити Сахалар союзтарын саҕана күлүмнүүр уҥа илиитэ буолбут киһи итиннэ кулубалаабыта. Уонна Ол нөҥүө сылыгар бэйэтин аймахтара кинини өлөрбүттэрэ. Сыһан тэҥнэр. Тоҕо диэтэххэ ити губернатор Булат ити өйдөнөр дуһуохтум көтө-көтө кэпсиир. Аны Булатов диэн губернатор буолла провокация оһорон ыыппыта эптэ. Туох диэн диэ. Бу Манна кыттыбыт тойоттор аймах туох баар аймахтарын, ходуһаларын, сирдэрин, туохтарын барытын уоппустуохпут уонна кинилэри баайдарыттан кытта тутуохпут уонна буруйдуохпут диэн. Ону куттананнар Уйбаан Уйбаанович ойоҕун, ойоҕун аймахтара бу Хатаны оһох күтүөппүт күн ыраахтааҕын утары барда, онон буолла кинини дьаһайан кэбиһиэххэ диэн буолбут. Инньэ гынан буоллаҕына быара ыалдьар киһибит. Ону буоллаҕына биир Сунтаар да туох да отоһутун аҕаланнар, отоһута диэн аҕалан баран илиис куруппаны оргуппуттар ууга уонна буоллаҕына туохха бэрт чараас таҥас бүрүйэн баран күтүөттэн эн хайаан да өлөҕүн эбэтэр эмтэнэҕин диэн баран ол хаайыттан ыалдьарынан хайаан тахсыбыт киһи подписканнан ону оннук гынан баран оргуйбут илииһи кутаннар ону быарын быһа иэтэрин эппиттэр онтуката ол быара онтон тохтубута ол кэнники муостаҕа хаалбыта дьиэтэ куоракка баар эбитэ улахан баай киһи эбитэ ону ити Билигин туохха Чурапчыга баар сиэн быраата Афанасий Дмитриевич Аммосов диэн культура үтүөлээх үлэһитэ оҕонньор ол кэпсээбит. Ити иккис мэлдьэхси туһунан кинигэ суруйбут оҕонньор. Улахан активнай оҕонньор Үөһээ Бүлүүгэ эҥин культура управлениетыгар эҥин үлэлээбит оҕонньор эдэригэр. Ити Алексей Леонтьевиһы кытта. Дьэ, түмүк диэн итинник ити барыта мин нууччалыы эттэхэ галопом, сахалыы, сахалыы эттэхэ бөтөрөҥүнэн кэпсээтим. Баһаам элбэх хаалла. Онтукабын буолла ити быһаараарыбын барыта көтө-көтө ойуоккалатан кэпсээтим. Ону нам-нум үчүгэйдик кэпсээтэххиттэн дьиҥинэн үчүгэй буолуо этэ. Ол билигин кыаллыбат, онон түмүк тылы эттэххэ эдэр оҕолор особенно билигин чэ туох Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор, устудьуоннар даҕаны, идэ ылан үлэлии сылдьар ыччаттар даҕаны иһи баһаалыста интернеттэн уонна компьютертан кыратык төбөҕүтүн өндөтөһүт өндөтө түһэрэн түһэҥҥит кинигэҕэ уонна печатнай изданиеларга ити биһи улууспут историятын үчүгэйдик үөрэтиҥ эттэ. Уонна аҕыйах билигин иһин кыралаан билэр дьоннор бааллар. Олору тутуу былдьаһан Хайаан, кинилэр кэпсээннэрин истиҥ уонна онон түмүк оҥоруҥ уонна билигин оттон араас элбэх ити туохха устан ылыахха сөп арааһынай туох дэнэрий магнитофон курдук иҥин диктофон курдук онтукаҕытын кэнники сааһырдаххытына билигит көргүт хаҥаатаҕына бэйэҕитигэр туһалаах буолуо этэ хас нэһилиэк туох аайы элбэхтэр итинник билэр дьоннор иһин эдэр эдэриттэн тутулуга суох Хайаан да кырдьаҕас диэн буолуохтаах диэн буолбатах. Хороҕор төттөрү буолар. Эдэр дьоннор ордук элбэхтик билэллэрэ баар буолар. Аны буоллаҕына аһара элбэҕи билэбин диэн суотуйар түөһэ охсунар наадата суох. Төһө да элбэҕи билэр киһини ханнык баҕарар боппуруостарынан тупикка муннукка хаайыахха сөп. Онон буоллаҕына төһөннөн элбэҕи билэҕин даҕаны, оччоннон билбэтин көстөн иһэр. Букатын баллар, тугу да билбэт киһи. Ол киһи билэр элбэҕи, барытын билэр кини. Ону инньэ диэххэ наада. Онон буоллаҕына бу биһиги улууспутугар тиийэ ыраах силистээх, мутуктаах, историялаах улуус Саха сиригэр аҕыйах. Аатар ону ытыктаан, ону сөбүлээн. Онон Эһиги улуускут историятын үөрэтэргит наада. Эһиги да сааһырыаххыт. Мин олох эдэр эрдэҕинээбин олох күн бэҕэһээҥҥи курдук саныыбын. Ону буолла киһи куруук оҕо буолбат. Кырдьар саас эмиэ кэлэр. Аны буолла мин бараата саастаах, миигиттэн арыы аҕа да саастаах, арыы балыс да саастаах дьоннор наһаа өр буолуо суоҕа. Түөһэйии Сорох улуустар этэллэринэн алдьааһырыы диэн стадия кэлэр. Оччоҕо буоллаҕына тугу барытын умнуохпут, тугу барытын кэпсиирбит суох буолуо. Эбэтэр ким эрэ урут, ким эрэ хойут эһэбит эбэбит барбыт сирдэригэр барыахпыт буоллаҕа. Онон айылҕаҕа үйэтэ хоро кэлбит диэн киһи суох. Онон итини баһаалыста үчүгэйдик өйдөө. Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэр ыччата. Ити курдук. Илья Семенович, махтал. Биһиги бу Илья Семеновичка бүгүн кэлэн үрдээх дириҥ ис хоһоонноох кэпсэлигэр улахан махтанабыт. Уонна буоллаҕына кини эппитин курдук улуус оҕолоро бэйэлэрин улуустарын историятын чинчийэр эбээһинэстээхтэр уонна бэйэтин историятын билэр киһи атын норуот историятын билэр бырааптаах диэн мин түмүктүөхпүн баҕарабын.